예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. Hermanos. Sí, Dios nos permite el poder estar aquí, el llegar, ¿no? Para poder escuchar su palabra, la palabra que da alimento a nuestro espíritu para seguir creciendo, para avanzar conforme a su palabra, seguir adelante, siempre Él por delante, ¿no? Para poder guiarnos así, para avanzar con seguridad. Solamente confiemos en Él, en que Él nos va a guiar y en que Él nos va a permitir avanzar. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno del himnario bautista, el himno número 98. Himno 98, hay una fuente sin igual. Hay una fuente sin igual de sangre de Emanuel, en donde lava cada cual las manchas que hay en él, que se sumerge en él, que se sumerge en él, en donde lava cada cual las manchas que hay en él. El malhechor se convirtió, clavado en la cruz. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús, creyendo en Jesús, creyendo en Jesús. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús. Y yo también, mi pobre ser, allí logré lavar. La gloria de su gran poder me gozo en ensalzar. Me gozo en ensalzar, me gozo en ensalzar. La gloria de su gran poder, me gozo en ensalzar. Eterna fuente carmesí, raudal de puro amor, se lavará por siempre en ti el pueblo del Señor, el pueblo del Señor, el pueblo del Señor. Se lavará por siempre en ti el pueblo del Señor. Hay una fuente sin igual, ¿no? Es el título de esta alabanza, la alabanza número 98. El malhechor se convirtió clavado en la cruz. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús, creyendo en Jesús. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús. Todos hemos sido, ¿no?, lavados por su sangre derramada en la cruz. Él derramó su sangre hasta la última gota para que nosotros podamos ser justificados, ¿no? Por esa voluntad la cual el Padre ha hecho por nosotros. Confiados en Él, confiados en su sacrificio, podemos avanzar, ¿no? Sí. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 474. Himno 474. He decidido seguir a Cristo. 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 No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de Gloria me ha transformado. Rey de Gloria me ha transformado. Rey de Gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La vida vieja ya he dejado, la vida vieja ya he dejado, la vida vieja ya he dejado, no vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Realmente en nuestro corazón hemos decidido seguir a Cristo, ¿no? Porque Él es nuestra guía. Él lucha la batalla. Él avanza por nosotros para poder avanzar y seguir adelante con la firmeza, con la confianza en Él, de que Él ha hecho todo así por nosotros, muriendo en la cruz voluntariamente y limpiándonos y lavándonos de nuestro pecado. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 503. Himno 503. Allí no habrá tribulación. En la mansión do Cristo está, allí no habrá más tribulación, ningún pesar, ningún dolor que me quebrante el corazón. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Será muy triste, muy lejos y el Salvador, pues moran ya con él allí los redimidos por su amor. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Perfecto amor encontraré en la mansión del Salvador. Perfecta paz allí tendré, mejor que la que gozo hoy. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Entonces sí yo gozaré de toda la felicidad, y ya con Cristo reinaré por toda la eternidad. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Allí no habrá tribulación, ¿no? Himno 503, un himno muy hermoso, ¿no? Realmente en él ya no hay enfermedad, ya no hay situación, ya no hay deuda, porque Él todo lo hizo, Él pagó por nuestros pecados. De esa manera, Él nos permite su felicidad y su amor y seguir avanzando de esa manera, ¿no? Cualquier prueba o situación es para ejercitarnos en el corazón, para avanzar conforme a su evangelio, para avanzar conforme a lo que Él nos permite y ser agradecidos siempre, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 373. Himno 373, Buscad primero. Buscad primero el reino de Dios y su perfecta justicia, y lo demás añadido será. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. No solo de pan el hombre vivirá, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Pedid, pedid y se os dará. Buscad y hallaréis. Llamad, llamad y la puerta se abrirá. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Sí. Dice, ¿no? La alabanza, buscad primero, ¿no? El himno 373. No solo de pan vivirá el hombre, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Esa palabra es el alimento, ¿no? Que nos ayuda para avanzar, para seguir creciendo en el Espíritu. Primero, ¿no? Recibimos su palabra y así podemos avanzar. Así como un desayuno, un almuerzo, una cena. A cada momento deberíamos recibir esa palabra. Es necesario para nuestro espíritu, para que pueda desarrollarse y pueda avanzar conforme a su voluntad, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 409. Himno 409. Oh, qué amigo nos es Cristo. Oh, qué amigo nos es Cristo. Él llevó nuestro dolor y nos manda que llevemos todo a Dios en oración. Vive el hombre desprovisto de gozoso santo amor. Esto es porque no llevamos todo a Dios en oración. Vives débil y cargado de cuidados y temor. A Jesús refugio eterno, dile todo en oración. Te desprecian tus amigos, cuéntaselo en oración. En sus brazos de amor tierno, paz tendrá tu corazón. Jesucristo es nuestro amigo, de esto prueba nos mostró, pues sufrió el cruel castigo que el culpable mereció. El castigo de su pueblo, en su muerte él sufrió. Cristo es un amigo eterno, solo en él confío yo. Oh, qué amigo nos es Cristo, dice, ¿no? La alabanza 409. Vives débil y cargado de cuidados y temor. A Jesús, refugio eterno, dile todo en oración. Te desprecian tus amigos, cuéntaselo en oración. En sus brazos de amor tierno, paz tendrá tu corazón. La segunda estrofa, ¿no?, de esta alabanza. Solamente confiemos en Él y Él hará todo por nosotros. Él avanzará, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 477. Himno 477. Paz, paz, cuán dulce paz. En el seno de mi alma una dulce quietud se difunde. Una calma infinita que solo podrán los amados de Dios comprender. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Que Tesoro yo tengo en la paz que me dio y en el fondo del alma de estar, tan segura que nadie quitarla podrá, mientras miro los años pasar. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Sin cesar yo medito en aquella ciudad, do el autor de la paz se debe ver, y en que el himno más dulce que habré de cantar, de su paz nada más ha de ser. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Alma triste que en rudo conflicto te ves, sola y débil tu senda seguir. Haz de Cristo tu amigo, pues fiel siempre es, y su paz tú podrás recibir. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Muy buenos días, hermanos, muy buenos días, hermanas. Por la gracia de Dios, hoy vamos a tener servicio dominical y Santa Cena con pastor. Amén. Hoy es un día muy especial porque hoy vamos a recordar el día que Jesucristo se entregó por nosotros. Sí, aunque realmente no somos dignos, pero por la gracia de Dios hemos recibido esta gran bendición. Amén, hermanos. Yo pienso que en su corazón de cada uno de los hermanos hay mucho testimonio, ¿cierto? Hay mucho agradecimiento por esa obra tan perfecta que nos ha dado, ¿no?, a través de su Hijo Jesucristo. Esta mañana voy a invitar al hermano Eduardo Fernández, por favor, para que pueda orar por el culto. Mientras el hermano va pasando, también voy a pedir a los hermanos que están en la parte de atrás, por favor, pueden pasar aquí adelante, hay bastante espacio. Todos los hermanos que están, pueden apoyar los hermanos de recepción en esa parte, pueden ayudarnos a organizar, por favor. ¿Sí? Adelante, hermano. Santo bendito Dios Todopoderoso, en esta mañana una vez más usted nos reúne, Señor, para que nosotros podamos escuchar, Señor, y a través de su palabra podemos ser felices, Señor, gozosos, tener esperanza en su palabra, Señor. De verdad, bendito Dios, usted es nuestro Padre, Señor. Por eso usted siempre nos quiere compartir su palabra, Señor. Para que podamos vivir nosotros, Señor, en su palabra, confiar en su palabra, tener esperanza en su palabra, Señor. No en nosotros mismos, Señor. Como dijo, Señor, la promesa de este año, se enseñorearán de los animales. De verdad, Padre Santo, nuestros pensamientos podemos enseñorear, Señor, no que el pensamiento se enseñoree de nosotros, Señor, bendito Dios. Usted así es, Señor, tan amoroso, misericordioso con cada uno de nosotros, Padre Santo. De verdad, bendito Dios, muchas veces este corazón nos engaña, Señor. Aunque sabemos la palabra, Señor, pero aún así, Señor, nos domina, nos quiere dominar, Señor. Por eso usted nos da las palabras cada domingo, cada miércoles, martes, viernes, Señor. Y los sábados como el lunes, Señor, a los jóvenes, Padre Santo. Usted de verdad es tan amoroso, Señor. Padre Santo, te agradecemos, Señor, por este amor. Por eso esta mañana también usted, Señor, nos reúne para compartir su palabra. Cierto, Señor, como usted dice, la verdad os hará libre. Cierto, Señor, su palabra, solo su palabra nos puede hacer libre, Señor. Que el pensamiento nos haga esclavos, Señor, de nosotros mismos, sino su palabra, Señor. Así en esta mañana, por favor, Señor, aquellos hermanos o hermanas que están todavía en el camino, usted pues, Señor, apúrele, Señor, pero para usted no hay imposible, Señor. Por eso solo pido, Señor, a usted, que usted pueda ser, porque usted es el amo y Señor de este mundo, Señor. Solo usted puede, Señor. Nosotros solo somos tus niños, Señor, y tus niñas. Que el niño y la niña siempre ayuda de su Padre, Señor. Así también nosotros necesitamos su ayuda, Padre Santo. Y así, Señor, en esta mañana te lo pedimos en el nombre de nuestro Señor Jesús. Amén. Amén. Esta mañana, hermanos, estamos muy agradecidos a Dios. Queremos dar la bienvenida aquí a todos los hermanos que nos están visitando por primera vez, ¿sí? Sabemos que esta mañana Dios va a trabajar grandemente en el corazón de cada uno de nosotros. De la misma manera, queremos saludar a los hermanos que están conectados a través de Jerusalén Radio en Bolivia. Esta radio que tiene alcance en los diferentes lugares del territorio boliviano, municipios, provincias del país de Bolivia, donde también hermanos nos están escuchando. Y también saludamos a los hermanos que están conectados en las redes sociales, ¿no? Están sintonizando las redes sociales y esperamos que en algún momento nos puedan visitar aquí en la iglesia y también escuchar sus testimonios, ¿cierto? Amén, hermanos, ¿quieren escuchar? Amén, de verdad Dios ha permitido, ¿sí?, que los hermanos, este evangelio se transmita por los diferentes medios. Esta mañana entre los hermanos que están presentes, ¿quién desea compartir su testimonio? ¿Quién desea glorificar el nombre de Dios? ¿Quién desea compartir su testimonio? Antes de pasar al tiempo de las presentaciones, entre los hermanos presentes. También quiero aprovechar el momento, por favor, pedir a los hermanos que puedan pasar aquí adelante. Hay espacios libres, ¿sí? Vacíos, ¿sí? Especialmente los hermanos que están atrás, les invito aquí a pasar aquí adelante, hay espacio, de la misma manera en la parte de los hermanos. Y también pedir a los hermanos presentes, por favor, si pueden ir apagando sus celulares o ponerlos en modo silencio, esto para no causar interrupción durante la prédica. Sí, hermanos, ¿quién desea compartir su testimonio en esta mañana? Adelante. Gracias. Que Dios les bendiga, hermanos. Realmente quiero agradecer por este Dios grande que está vivo en medio de nosotros. Y realmente yo vivo en Argentina, así que el saludo de Argentina puedo traer. También Dios ha permitido, ya tengo 74 años, pero ya no quiero andar en mi propio pensamiento, ni tenía esa intención de seguir viniendo. No es tan fácil cuando uno es de edad, pero por la gracia de Dios, el Espíritu de Dios vino conmigo, porque mi vida ya está entregada en Él. Claro que mi carne no puedo ni caminar, pero el Espíritu de Dios, Dios ha venido conmigo y Él está conmigo. Le doy gracias, yo asistí a otra iglesia, pero por la gracia de Dios mi esposo encontró esta iglesia. Teníamos nosotros trabajando allí en un taller y un trabajador de aquí vino y había conocido. Y bueno, mi esposo daba vueltas en todas las iglesias, pero no tenía paz. Bueno, ese momento entraba, lloraba, porque nosotros con un fracaso, realmente yo ya me quería matar, porque mi problema me había inundado. Y yo decía, yo me voy a matar, pero tengo 2 hijos. ¿Qué voy a hacer? ¿A quién voy a entregar? Pero por la gracia de Dios también, en Argentina, Ejército de Salvación, yo asistí ahí, pero vivía por la ley, ¿no? De poco a poco así. Y a mí me decían, de tal manera te amó, porque mi esposo estaba accidentado. Durante un año ha estado en el hospital, porque le atropelló el auto. Pero hoy está acá mi esposo, por la gracia de Dios. Y yo decía, ay no, si Dios existe, ¿por qué mi esposo está así? Si Dios existe, ¿por qué esto? Y esa hermana, aunque es de la otra iglesia, ellos de la palabra me decían, ¿sabe qué? La última, la palabra tiene Dios. Bueno, ellos me acompañaban como niña y gracias a Dios dije, por fin, bueno, voy a intentar ponerlo. Entonces, gracias a Dios, Dios, hoy en el día mi esposo está y estamos en el camino del Señor. Cuando uno tiene problemas, el problema se inunda. Y yo, como le digo, ya dije yo, este es el último, no puedo más. No, porque yo soy mala, no me conocía yo misma. Pero tan mala había sido yo, como su palabra, Génesis 6:5. Ahí dice, el hombre sale todo lo malo. Ese es mi ser. Y realmente cuando mi esposo me decía, yo oraba por él y él, no, a todas las iglesias he ido, igual estoy. Y un obrero ha llegado a nosotros y le dice, ¿por qué no vamos a ir un coreano en allí que está predicando? Y mi esposo realmente ha ido ahí y ya no quería salir de ahí. Dice que ahí encontró paz. Ah, yo le dije, quédate ahí, pero yo soy del ejército. Yo ahí, yo pertenezco. Y vos ahí. Bueno, ir a visitar a la congregación porque era en... Y le digo, no, yo en mi iglesia y vos en tu iglesia. Así somos las mujeres, queremos mandar. También como mujer, yo todo había administrado mi casa y he fracasado. Porque no había sido la voluntad, porque la mujer no puede. La cabeza había sido el Señor. Y realmente estoy aprendiendo, le digo, estoy aprendiendo a sujetarme, porque mi ser siempre quiere, yo quiero pasar sobre la cabeza de mi esposo. Y ahora no. Y bueno, tengo que decir, mirar a Dios y bueno, soy ayuda idónea y tengo lo que dice Él. Ahora también me dice, vamos a viajar. Ah, está bien. Señor, yo te encomiendo, yo no sé si voy a ir. Porque hermanos también no sé si les voy a cortar, porque a mí he venido hace, creo que 2 años, no me acuerdo en este momento, pero he venido y me ha dado una CB acá, en el camino de acá volviendo, Me ha dado un ACV 2 veces. En ese ACV yo había salido con una palabra de allí. Alzaré mis ojos a los montes. ¿De dónde vendrá mi socorro? Mi socorro viene de Jehová, el que hizo los cielos y la tierra. No dará mi pie resbaladero ni se dormirá. Él guardará mi salida y mi entrada. Gracias por esa palabra. Yo creo que Dios ha permitido que esté viva. En todo ese camino ACV, a Jujuy he llegado. En Jujuy, realmente un médico boliviano también me atendió, pero no me acuerdo nada. Después ya en una ambulancia, hasta allí me han llevado. He entrado al tomógrafo y estaba trabajando en blanco, en uno, tenía obra social. En ese médico y decía a los médicos, pero esta mujer, ¿qué le pasó si no tiene nada? Porque uno cuando le da ACV, dice con un problema queda, pero yo no. Yo creo que Dios ha permitido, como dice su palabra, yo soy la resurrección y la vida. El que cree en mí, aunque esté muerto, vivirá. Y todo aquel que vive no morirá. Y realmente Él es la vida. Él es todo para mí. Y en este tiempo, Señor, yo era esa Marta, María, incrédula. Si puedes creer la palabra de Dios, verás la gloria de Dios. Hoy en el día presente digo la verdad, ese es. Y en este tiempo no quiero cortarles en otro. Cuando venga, le quería esta palabra que me está ayudando, Isaías 41, del versículo 10. No temas, porque estoy contigo. No desmayes, porque yo soy tu Dios. No te dejaré, ni te desampararé. Sí, Señor, tú vas a ir conmigo. En todo me vas a ayudar, Señor. Tengo que creer su palabra y con esa fe tengo que salir. Por eso vengo a glorificar. Yo soy un polvo de la tierra, nada tengo. Le necesito cada día en cotidiano de vivir. Y quiero que mi carne siempre quiere levantarse, pero tengo que reconocer la palabra de Dios. Así, hermanos, hoy Dios está vivo con nosotros. Cualquier problema que tengan, hermanitos, cada día nosotros mi testimonio es Gálatas 2:20. En Cristo estoy crucificado. Emma vieja ya no vive. Cristo vive en mí. Lo que ahora vivo en la carne, lo vivo en la fe de Jesucristo. Él me amó y se entregó por mí. Ya no vivo yo. Que Dios les bendiga, hermanos. Sí, muchas gracias por el testimonio. Hay 5 minutos, si entre los hermanos alguien desea compartir su testimonio. Si no, vamos a pasar al tiempo de las presentaciones y vamos a escuchar las alabanzas que han preparado el canto de esperanza, ¿sí? Van a interpretar 2 alabanzas, Camino Angosto y En el Monte Calvario. Una vez más voy a pedir aquí a los hermanos, por favor, aquí adelante hay aún espacios disponibles, ¿sí? Tanto en el lado derecho y en el lado izquierdo. Les invito aquí a pasar aquí adelante y juntos escuchar la palabra así, con un corazón abierto de manera ordenada. Amén, hermanos. Eso es muy importante. También, por favor, entre los hermanos pueden ir apagando sus celulares o ponerlos en modo silencio. Sí, eso es muy importante porque especialmente para no causar interrupción durante la prédica, ¿sí? También los hermanos que están sentados justamente en la mitad y a su lado está espacios disponibles, les pediría por favor que puedan recorrer hasta el fondo, ¿sí? Para que los hermanos también puedan ir ingresando de manera ordenada. Muy bien, hermanos, de verdad este día tan especial, Dios va a hablar a nuestro corazón, ¿sí? Y es muy importante que desde los testimonios, desde la alabanza, vayamos preparando, ¿sí?, nuestro corazón. Vamos a recibir, por favor, al grupo Canto de Esperanza con fuertes aplausos. Sí. Sí. En el monte Calvario se vio una cruz, emblema de afrenta y dolor. Y yo quiero esa cruz donde murió mi Jesús por salvar al más vil pecador. Hoy yo siempre amaré esa cruz, en sus triunfos mi gloria será. Y algún día en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Aunque el mundo desprecie la cruz de Jesús, para mí tiene suma atracción. Pues en ella llevó el Cordero de Dios de mi alma la condenación. Oh, yo siempre amaré esa cruz, en sus triunfos mi gloria será. que a tus pasos rosas ibas a encontrar. La, la, la. Elegiste un camino angosto para andar. Y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. La, la, la. Le dijiste a Jesús, llegaré hasta el final. Son palabras que no puedes olvidar. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. La, la, la. Es difícil a veces poder continuar. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. La, la, la. Es difícil a veces poder continuar. Oh sí, oh sí. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. Piensa que alguna vez hubo en tu lugar quien una cruz pesada tuvo que cargar. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. La, la, la. Jesús dijo, yo soy el camino, la verdad y la vida. Muchas gracias al grupo Canto de Esperanza. Una vez más vamos a dar, por favor, fuertes aplausos. Y Dios nos permite escuchar las alabanzas, hermanos. ¿Les gusta? De verdad, ¿no? Dios a través de la música puede abrir nuestro corazón, ¿sí? Y también después de este grupo vamos a invitar ahora al coro Nueva Alegría. El coro también va a cantar dos himnos, el himno número 106, Mi Dios y Yo, y el himno número 21, Proclamaré a todo el mundo, ¿sí? Entonces voy a pedir aquí a todos los hermanos juntos, ¿sí? Vamos a alabar al Señor, amén. Entonces, si en caso no trajeron sus himnarios, hermanos, pues no se preocupen, la letra se va a proyectar, ¿sí? Justamente aquí en el proyector, entonces de ahí, juntos leyendo la letra, podemos cantar, ¿sí, hermanos? Sí, por favor, no se olviden, no solo el coro, sino todos juntos, ¿sí? Como hermanos, ¿sí? Y también les voy a pedir, hermanos, por favor, que hoy al finalizar el culto no se vayan. También tenemos las reuniones grupales, ¿sí? Tenemos reuniones grupales de casados, casadas, terceras edades, jóvenes y los estudiantes. Sí, hermanos, ustedes libremente pueden participar al grupo que les corresponde. También, hermanos, los niños también tienen su culto dominical. Justamente ahora se están reuniendo aquí en la sede Purapura. Los hermanos pueden invitar a los niños también. Vamos a recibir con fuertes aplausos, por favor, al coro Nueva Alegría. Dios y yo andamos libremente como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios y yo, que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada del mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Proclamaré a todo el mundo que por su sangre salvo soy, por la gracia de Jesucristo, su Hijo por siempre yo soy. Salvo yo soy, por la sangre del Cordero, perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. No sé cómo expresar el gozo que tengo en Cristo Jesús. La mano de Cristo me guía, Él siempre conmigo está. Salvo yo soy, por la sangre del Cordero, perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. En mi corazón está Cristo, es mi amado Salvador. Alabaré eternamente el gran amor de mi Señor. Salvó por la sangre del Cordero, perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. Sí, muchas gracias, hermanos, al coro Nueva Alegría. Ahora, antes de invitar a Pastor, vamos a ver un video. Este es el video promocional del CLF Houston, ¿sí? Vamos a ver, por favor, el video. Video. Quedan todos cordialmente invitados del 1 al 4 de abril. Vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Khuska Hebreos libruta chunka iskayniyuq t'aqayninta uj ch'illanimanta pacha ñawirisaq wawqi masis ujnimanta 13 ch'illayninkama ñawirisaq. Hebreos libruta 12 t'aqayninpi uj ch'illanimanta pacha ñawirisaq tukuychu tarinkichis ñawirisaq kunan. Ñuqanchikqa chay chhika testigoswan muyurisqa kasanchik chayrayku tukuy imachus llasaykuwanchik hinallataq tukuy huchata mayqinchus manaraq imallapi ch'ipaykuwanchik chaytapis wich'upunanchik chanta pacienciawan ñawpaqllamanpuni t'ijunanchik Dios churapuwarqanchik chay ñanta. Jesusllatapuni qhawananchik pimantachus creesqanchik hamun pitaqchus creesqanchikta wiñachin hunt'asqa kanankama chayta Diospaq churasqan kusiyta aswan qhipaman taripananta yachasqanrayku payqa cruzpi ñak'arerqa p'inqaypi rikurinanta mana kasu ruwaspa Diospaq pañanmantaq tiyaykukurqa yuyarikuychik Jesusmanta pichus sinch'ita sayarqa huchasapa runas contranta imaymana saqra imasta ruwasaqtinku ama llawch'iyanankama sunquykichik q'inaqakunanpaq huchaj contranta maqanakuspa manaraq yawarniykichikta hich'anaykichikamachu sayakurqankichik qunqakapuychikña Señorqa kallpachayta munaspa nisqasninmanta mayqintachus wawasninman hina qankunaman parlaykusqanta kay hinata waway Señorpaq wanachina castigonta ama pisipaq qhawaychu nitaq q'inaqakuychu qanta k'amisuqtin imaraykuchus pitachá munakun chayta castigan wanachinanpaq pitachá wawanpaq riqsikapun chayta siq'un ima phutiypi rikukuspapis chaytaqa hap'iy Diospaq wanachina castigonta hina imaraykuchus Diosqa wawasninta hina qhawasunkichik mana pi wawapis kanchu wanachinanpaq tatanpaq mana hasut'isqanqa manachu castigasqa kawaqchik chayqa imaynatachus tukuypis castigasqa kanku ajinata uywasqalla kawaqchik manataq wawasninpunichu chanta kay pacha tatasninchik hasut'iwanchik chaymanta paykunata hatunpaq qhawanchik manachu astawanraq hanaq pacha tatanchikman k'umuykusunman kawsananchikpaq chiqamanta tatasninchikqa pisi p'unchaykunapaq yuyayninkuman hinalla wanachiwanchik kanchik Diostajrí allinninchikpaq wanachiwanchik paywan khuska llimphu kawsayniyuq kananchikpaq mana mayqin castigopis chay ratoqa kusikunanpaq hinachu mana chayqa llakikunanpaq hina qhipamantajrí chay castigasqa kaqkuna chaywan yachaqakuspa allin kawsayta chiqan kawsayta ima sumaq puquyta hina uqharikunku chayrayku liwi makista uqhariychik llawch'iyasqa chaki moqostapis kallpachaychik chaki ñankunata chiqanchaychik cojopis ama astawan ch'utachinkunanpaq mana chayqa sanoyapunanpaq kaykama ñawirisunchis kay Hechos libruta ñawirispa Jesús niraq hanaq pachaman wicharisaqtin payqa kamachisninman parlarqa paykunaman nirqa astawan allin hanaq pachaman rina kasqanta Kamachisnin manchay munarqanku Jesús qhipakunanta paykunawan. Chayrayku chay kamachisninqa qhawarqanku Jesús hatun atiyniyuq kasqanta, milagrosta ruwasqa, unqusqastapis thaniyachisqa. Chayrayku paykunawan khuska munarqanku Jesús kananta. Ima ch'ampapis kanqa kawsaynipi Jesusqa dueñoy, pay tukimata allin yachanqa, hinata paykuna munarqanku. Chayrayku Jesús paykunawan parlaspa wañuyninmanta mana paykuna chayta uyariy munarqankuchu. Pero Jesús wañunan karqa chayqa punchari wawqimasis, nichus Jesús wañuman karqa chay imaynata salvación ñuqanchis taripasuman karqa. Chayrayku Jesús palabra palabraman hina payqa cruzpi wañun y chay wañuyniqta kay salvacionta quwanchis. Niraq hucharisaspa hanaq pachaman Jesusqa chay kamachisninmanta despidikurqa suyawaychis nispa. Tata Diosninchis apachimunqa Espíritu Santo Diospata nispa. Chay kamachisninri chayta chay Espíritu Santo hap'ispa paykuna kay evangeliota apaykachay qallarqanku tukuy pachaman tukuy runasman kay evangeliota predicaspa. Paykuna puralla kasaqtinku predicaspa kay evangeliota pisimanta pisi salvacionta hap'irqanku. Kay evangelio predicaspapis ñak'ariykuna ch'ampas rikhurirqa. Imaynata paykunaman Espíritu Santo paykunawan khuska kasaspa chay kamachiswan khuska kasaspa paykunata qhawarirqa. Chantapis paykunaman qurqa yanapayninta Tata Diospata. Chay kamachisnin kay evangeliota predicasaspa paykuna chay runa salvacionta hap'iy qallarirqanku. Hinamanta pisimanta pisi wawqimasi salvos yapaykukurqa Jesús wañun huchasniyrayku nispa. Ñawpaqta paykuna condenakuq kanku chantapis yachayninkuman hina paykuna tiyaq kanku confiakuspa. Pero discípulos niqta kay evangeliota predicaspa runamasis mamas ama munayniykichisman hina kawsaychichu mana chayqa creenaykichis tiyan Señor Jesucristopi pay chayqa kasqanpi. Jesucristo kay pachapi kasaspa Diospaq kawsayninta qhawachiwanchis chantapis kay evangeliota saqiwanchis. Paykuna hina kay evangeliota predicaspa kasarqanku hinamanta pisiman pisi salvacionta hap'iq kanku. Chanta chay runa salvacionta hap'iqkuna paykuna necesitarqanku. Ñawpaqta paykuna evangeliota predicaq kanku hinamanta pisiman pisi runas yapakurqa imaynamantataq paykunata kay evangeliota qunanku karqa imaynata kay creencia kawsayninkuta tiyanqanku nispa paykuna necesitarqanku organizayta. Iglesianchispipis kikillantataq kay ñawpaqta kay Boliviaman evangelio chayamun 1988 watapi chayamun chaymanta 20 wataña pasarpayan. Kay evangelio chayamusqamanta ñawpaqkunamanta kay evangelio chayamun paykuna qallarinku kay evangeliota predicayta. Wakinkuna ma entiendeyatirqankuchu imayna mana huchayuq kasamun sapa p'unchay huchachakusanchis nispa nirqanku. Pero pay kay wawqimasisqa Diospaq sunqunta hap'ispa feywan paykuna predicanku kay evangeliota hina apaykachanku. Kunan Boliviapiqa 12 iglesia kapuwanchis tukuyniqpi iglesianchis tiyan. Kunapaqarin qhawaris mayk'a wawqimasis kasanku kay huch'iña kasan manaña chayrayku askha hermanos manaña chayamunkuchu askha hermanos salvacionta hap'inku kay Bolivia suyupi. Iglesia kaqtin manaña predicanallu kasun chaytapis organizana tiyan Bibliapi ñawirispapis Bibliapi cargosta churan obispo, diáconos tukuy imaymana cargosta churan. Kunan uj Timoteo librota qhawarisun. Kinsa t'aqayninpi qhawarisun uj Timoteo librota. Uchilla nimanta pacha ñawirisaq. Tukuychu tarinkichis kunan ñawirisaj. Kay nisqaqa chiqapuni iglesiapi kuraj qhawaj kayta munajqa allin ruwanatapuni ruwayta munan. Payqa mana k'aminata kanan tiyan. Uj k'ata warmiyuq aychanpaj munayninman mana atipachikuq allinpaj qhawasqa sumaq yuyayniyuq wasinman waqyarikuq yachachinanpaqtaq allin wakichisqa. Kanallantaq tiyan mana machakuq, mana maqanakuta mask'aj, mana chayqa llamp'u sunquq k'acha runa manallataq qullqimanta wañusqachu kanan tiyan. Wasinpi familianta allinta qhawanan tiyan. Wawasninman kasukuyta yachachispa chanta allinpaq qhawasqa chayqa ajina imaraykuchus pichus wasinpi kaqkunata mana allinta qhawayta atiqqa manallataq kuraj qhawaj hina Diospaq iglesiantapis qhawayta atinqachu. Payqa mana musuq hermanochu kanan tiyan, mana chayqa hatunchaspa urmanman kuraj supay huchachasqa karqa chay huchaman. Hinallataq mana creeqkunapis ajinallapaq qhawasqa kanan tiyan, ama p'inqayqa kuraj supaypaq tuqlla turasqaman urmananpaq. Kaypi obispopis iglesiata sirvispa kaypi lluqsisan pichus atinman kayta obispo. Kay pusaqninpi qhawarillasuntaj diáconospis ajinallataq kananku tiyan allinpaq qhawasqa, ama iskayta parlaq, amataq machakuqkuna nitaq sara ruwaqpis qullqi hap'iymanta wañusqas. Creena kaqpas sut'inchasqa yachachinayta waqaychaykuna mana huchanqa sunqu yuyayniwaq. Manaraq paykuna ruwanankuman churasqa kasaqtinku allintaraq qhawariychik chaypaq hinachus manachu kasqankuta, sichus mana k'amina kanku chayqa diaconomanta sirveq yaykunkuchu. Kunan 13 ñawirillasuntaq. Diáconos chay ruwanankuta allinta hunt'aspa allinpaq qhawasqa kayta tarinku, hina atinqanku Cristo Jesuspi creesqankumanta tukuyman willarayta mana manchachikuspa. Kaypi askha runata salvusta hap'ispa iglesia ukhupi askha áreas tiyan, necesidades tiyan, mana kay evangelio predicanallachu, chayrayku uqhariku sayarchiku obrerosta, obisposta, diáconosta. Imaynapi paykunata uqharinayku tiyan chay cargupaq, diácono, obispo carguyuta kanankupaq, Bibliapis pis nin munananku tiyan chay carguta. Diospa sunqunwan paykuna sirvispa chaypi tiyan premio Dios paykunaman qunqa tukuy imata, feyta qunqa, yachayta qunqa, Dios chantapis kay runata bendicenqa. Kay La Pazpipis ñuqanchikpata karqa 17 diáconos karqa, ashkhas karqanku. Qallariyninpi paykunawan parlarqayku, pastores parlayku. Iskay watata, iskay watapi Dios llank'an chay diáconoswan, chay obisposwan, chay wawqisman paykuna carguyuq kanku. Iskay watamanta paykunata qhawarispa kay diáconoqa, kay wawqiqa Dios qun carguta kanpis, pero mana sunqun kanchu Diospa sunqun, ujinataq Diospa sunqunmanqa. Iglesiapi sirvinanta kay evangeliota apananpaq tukuy sunqunwan paykuna sumaq qhawarisqa kanankutaqa ujinataq sunqunkuqa. Chayrayku iskay watapi qhawarispa paykunataqa chay carguta qhichuyku paykunaman. Paykuna wawqi masi hinalla kasanku. Chantapis wakin wawqi masis tiyan mana carguyuq kanku, ma diáconochu kanku ni obispochu kanku, pero paykunaqa paykunawan llank'an. Kaypi Diospaq sunqunniqta kawsayninwan sirvispa kay llank'ayta iglesiamanta apaspa paykuna huch'uy sunquwan sirvinku. Chay wawqi masi niqta Dios llank'an chantapis qhawarichin. Chayta obispota hina sayarichisaqku chanta diácono. Kay La Pazpi ñuqaykupis 17 diáconos karqa. Chaymanta phisqa watata paykunawan karqayku chayta qhawarispa kunan tukuyta qhichuyku chay diácono kargata. La Pazpi ma diáconos kanchu kunanqa. Chayrayku orasayku suyasayku kay Bibliapi imaynatachus nisan hina kay Diospa sunqunniqta paykuna hap'ispa ñawpaqta kawsayninpi familianta kawsayninta Diospa sunqun apaykachaspa chantapis kay evangeliota kay evangelio kawsaypi kasaspa sirvispa iglesia ukhupi kasaspa ashkha necesidades tiyan chaypi Dios uqharinqa astawan diáconosta obisposta sayarichinqa. Wawqi mas tukuy munankichischu obispos kayta diáconos kayta chanta Diospa sunqunwan sirvispa Dios qunqa hatun premiota galardonta haywasunqachis. Kunan manaraq kapuwaykuchu ni huk diáconollapis pero suyayku Dios uqharinanta mosoq obisposta diáconosta paykunata kanan tiyan chay Diospa sunqun chantapis evangelio llaqta paykuna tiyananku tiyan chanta humildemente paykuna sirvispa ejemplo hina kawsaspa entonces hinata wawqi masispa qhawarispa chay wawqi hina kayta munani nispa chay diácono chay obispo hina paykunata Dios bendicen hatunmanta nispa familianta ordenaspa kay evangeliota apaspa sirvispa imaynata Dios paykunata bendicen. Amén wawqi masis. Chantapis kunan zonasta watiqmanta organizayku kay La Paz llaqtapi chanta Altopi 15 15 zonas kapuwayku. Kunan sapa zonata qhawarispa kay evangeliota predicaspa Dios yanapan ashkhas paykuna kanku ashkha chaypi salvacionta hap'inku. Wakin zonasta rispa mana kanñachu hunt'a wasninkuqa mana salonta paykuna necesitanku. Ashkha salvos tiyan wawqi masis. Chayta parlantetapis microfonotapis rantinanku tiyan qhaparinanku tiyan porque ashkha hermanosña kanku. Hinamanta parlaspa mana paykuna uyariy atinkuñachu kunan salonta paykuna necesitanku. Pero ashkha hermanos kaqtinñari chanta paykuna necesitanku avanzayta feyniqta pero manchay phuti avanzanankuta paykuna pakakunku ashkhas kanku paykuna pakakusanku. Chay ashkha kaq chawpipi paykuna pakakunku mana kay fe kawsayta yachaqankuchu. Kay fe kawsayta yachaqanankupaq ñawpaqta wawqi masis qankuna kawsayniykichispi mayqintaq astawan qankunaman gustasunkichis? Ima astawan gustasunkichis? Nichu kan imapis? Kaypi nin qullqi nin. Ari kunan p'unchay qullqi astawan munankichis qullqita i? Chay qullqiwan huk billete kanpis papella kaspinan pero chayqa atiyniyuq. Chay qullqiniqta chay qullqiwan tukuy imata ruway atinchis. Imatachus munanchis chayta qullqiwan ruway atinchis. Chay qullqiqa astawan chay qullqita munankichis chayqa punchari. Chayrayku salvación hap'iytawan yachaqanaykichis tiyan hukmanta huk. Ñuqanchisqa ñawpaqta tiyaq kanchis ciegos hina mana qhawayniyuq qhawakanchis. San Juan libropi ñawirispa chaypi ciego nacikusqamanta pacha lluqsin. Imanita munan Diospaq kawsayninta may yachanchu chay ciego ñuqanchis kikin ñuqanchikpis kikillantataq paqarikunchis maymata yacharqanchischu kay creencia kawsaymanta. Ciego imaynata kawsanan tiyan tiyakunan tiyan mañakuspa payqa wisanta limosna mañakuspa wisanta hunt'achinanpaq. Chantapis tiyanan tiyan pitaq chay ciegota qhawarinqari? Kawsayninchispipis wisayta hunt'achinaypaq munayniyta hunt'achinaypaq tukuy kawsayniyta hich'ispa nacikusqanchismanta pacha wisanchispaq aychanchispaq allin tiyananchispaq kusiypi kananchispaq hinata tiyaq kanchis. Pero Diospa mundo mana ch'usaj karqa, imarayku oranay tiyan, imapaj ofrendanay tiyan, imarayku Bibliata ñawirinay tiyan. Ñawiriqtiy Bibliata mikhunachu lluqsin, t'antachu lluqsin, astawan allin llank'anay. Llank'aspa lluqsin sueldoy, qolqe, chay qolqewan rantiyatini, mikhuyatini, chay kawsay astawan allin ñuqanchispaj. Chayman yachaqakunanchis tiyan. Ñuqanchispis salvación hap'iytawan imaynata qhawanchis, wawa hina tiyashanchis. Wawa imaynata wiñan? Ah, lecheta tomaspa, mamanpaj lecheta tomaspa, chayta leche tomaspa payqa wiñan. Wiñaspari lat'aykachan, pisimanta pisi sayarin, chanta puriykachan, chantapis ruwayatin imatapis. Salvación hap'iytawan kikillantataq ñuqanchispis hina yachaqananchis tiyan. Pastor ñuqaykuta niwarqayku seminaristasta qhawarispa paykuna salvación hap'iytawan seminarioman yaykunku, paykuna munanku sirviyta kay evangeliota. Paykuna munanku kayta Diospaj siervon. Paykuna sirviy munanku Señorta. Señor imanta huchasnirayku wañun, chaypi munanku kay creencia kawsayta. Chayrayku ñuqayku t'ukuriku ñawirispa, oraspa, Diospaj mana tukuymachu nin. Pastor niwarqayku yachaqanayku tiyan, imata yachaqananku tiyan? Uj phani 24 phaniyuq, imaynatataq chayta apaykachana tiyan. Chanta kay pachapi tentaciones chayamun, chay tentaciones imaynata atipanqanku. Chantapis kallantaq imaynata parlananku tiyan. Tukuy chayta yachaqananku tiyan ujmanta uj. Saqra t'ukuykunas chayamun, chay imata ruwananku tiyan, chaytapis. Qankuna chayta yachaqankichischu? Iskay chunka tawa phaniykichista mayna qankuna apaykachinkichis? Domingo, feriado, tukuy p'unchayninpi p'uñunkichis, kunan samasunchis tukuy p'unchayninpi, hinatachu qolqetapis imaynata qankuna apaykachankichis? Tentaciones chayamun kawsayniykichispi imaynata ruwankichis chayta? Kurajkunawan imaynata parlankichis, sullk'akunawan imaynata parlankichis? Uj sipakito, waj sipakito imaynatataq puriykachan, chayta yachaqankichis, chayta yachaqankichis qankuna wawqi masi. Wawasninchismanpis imaynata yachachinchis, imaynata paykunata educanchis, chayta yachaqanaykichis tiyan ujmanta uj nispa. Ñawpaqta munayninchisman hina kawsakurqanchis, salvación hap'iytawan yachaqananchis tiyan ujmanta uj kay imasta. Kunan paqarin Hebreos librota ñawirinchis. Kay Hebreos libropi askhas parlanku pichus autor kasqanta, apóstol Pablochus askhas tiyan. Imaynatachus kaypi ninku hina discípulos ukhupi mana yachanchischu mayqinchus chayqa kasqanta. Ñuqanchis t'ukurinchis kanpis. Kay pero kay Hebreos librota ñawirispa haqay tiempopi manchayta qhatiykacharqanku. Kay evangeliota predicaspa paykunaqa tukuymata qhichuchikurqanku. Señor Jesusmanta siminata lluqsiq kay evangelio kay Señorniyku nispa chay tiempopi hina parlashaqtinku manchayta qhatiykacharqanku paykunataqa. Llakiypi kasarqanku. Pero kaynaqta paykunaqa manchachikuq kanku, mayma suyaypis paykunapi karqachu. Salvos kankupi salvación hap'inku, pero chay qhatiykachisqankurayku tribulacionpi pasaspa paykuna manchachikurqanku. Askhas imata ruwaq kanku? Paykuna ujlla sunqunkupiwan ruwaq kanku. Ah, chay llakiykunaswan. Chay hinamanta paykuna lluqsinku, kay pachaman ripunku. Paykuna salvo kanku kanpis, Dios salvacionta qun, pero kayta saqispa paykunaqa ripunku kay mundoman. Qankunapis cárcelman yaykunkichis, chinkachinkichis nispa nisunkichisman chay haqay tiempopi ma waqachayataqchu kanku kay evangeliota. Chayrayku ashkhas apostasiapi tiyaq kanku. Kawsayninejta saqinku, chanta kay mundoman ripunku. Kunan kay tiempopipis kallantaq Chay qhatiykachakuna kay evangeliota predicaspa qhichisunkichischu imasniykichistapis? Evangelio predicasqaykichisraykuchu carcelman churasunkichis? Kay tiempopi mana chayqa kanchu, pero kikillantataq situaciones tiyan ñuqanchisman chay chayamuwanchis, chayniqta situacionesman chaymanta lluqsinchis hawaman. Chantapis aychaypa munayninman hina chayta hap'ispa saqispa kay evangeliota lluqsinku. Pero kay Hebreos libro niqta askha cristianos chayamuq kan chayaq persecuciones, pero Diospi suyakuspa mana chay llakikunasta qhawarispa, mana chayqa Diosta qhawarispa, pita qhawarinanku karqa? Jesusta qhawarispa, Señorta qhawarispa. Hebreos 12 ñawirinchis kunan paqarinpi, ujninchisllayninpi. Hebreos 12 ujchisllanita ñawirisaq. Ñuqanchikqa chay chhika testigoswan muyurisqa kashanchik, chayrayku tukuy imachus llasaykuwanchik, hinallataq tukuy huchata mayqinchus manaraq imallapi ch'ipaykuwanchik chaytapis wisch'upunanchik, chanta pacienciawan ñawpaqllamanpuni t'ijunanchik Dios churapuwarqanchik chay ñanta. Kaypi ñawirispa qallarin, ñuqanchikpis chay chhika testigoswan muyurisqa kasanchik niwanchik. Ima tiyapuwanchis? Tiyapuwanchis nin testigos muyurisqa kashan ñuqanchiswan nin. Qankuna phuyuta qhawankichischu hanaq pachapi may chhikataq phuyu tiyan? Wakin kuti avionpi rispa chaypi hanaq pachapi chay chhika phuyu qhawakun, chayqa hunt'a kashan hanaq pachapi. Pero Bibliapi niwanchis ñuqanchispis testigos tiyapuwanchis nin. Ima niyta munan? Ñuqanchis kikin salvación hap'iytawan paykunaqa ashkha salvos tiyan. Ñuqanchis kikin imaynatachus ñuqanchiskuna tiyasanchis kay pachapi kawsaspa kapuwanchis llakiykunas, phutiykunas, enemigospas kallantaq, tukuy ima tiyan. Chanta wakinkuna t'ukurinku imaraykutaq kawsayniypi kay tiyanri, mana ñuqallanchischu. Chantapis testigos, may chhika testigos tiyan? Phuyu hinan. Ñawpaqtapis paykunapis ñuqanchis kikin ashkha wawqi masi salvos ñuqanchispi muyukurisanku niwanchis kaypi. Kaypi qhawarillasuntaq. Ñuqanchikqa chay chhika testigoswan muyurisqa kashanchik. Chayrayku tukuy imachus llasaykuwanchik, hinallataq tukuy huchata mayqinchus manaraq imallapi ch'ipaykuwanchik, chaytapis wisch'upunanchik. Chanta pacienciawan ñawpaqllamanpuni t'ijunanchik Dios churapuwarqanchik chay ñanta. Ima niyta munan? Paykunapis testigo kasqankuta, paykunapis salvación hap'iytawan. Ñuqanchis munanchis thaskiriyta ñawpaqman kay evangeliota apaspa sirviyta munanchis, pero manchay llasa. Imaraykutaq llasa? Nichu llasa wawqi masis? Kay evangelio apay llasachu manachu llasa? Kay Bibliapi ñawirispa kaypi nin. Kaypi niwanchis wisch'unanchikta tukuy llasa kaqta nin. Chanta chay wisch'unanchis tiyan chay llasa kaqta huchasta nin chuqananchista. Wasanchispi apasuman llasa q'ipita chay thaskiriyta sumanchu ñawpaqman usqhayta mana tikunchu. Charaykukuna paqarin tarde chayamunkichis llasa tiyan iglesia culto tiyan nispa. Charayku tardankichis ashkhata sayk'usqas chayamunkichis. Ashkha chayamunku sayk'usqas. Charayku kay iglesiapi samanku casadoskunapis. Kay Bibliapi nillawanchistaq wawqi masis llasa kasqanta kay hucha q'ipikachisqanchis. Chay Llasa q'epimantataq correyatiwaqchis, puriyatiwaqchis? Kaypi kay Bibliapi niwanchis chayta choqananchista. Chay llasa kaqta chay huchata choqaspa imaynata mana q'epiwan puriyatsun? Astawan phisña kanqa. Wawqi masi allinchu kashan chayqa kay Bibliapi nisawanchis kaypi ñawirispa wikch'unanchista kay Bibliaykichispi kashanchu? Wikch'uychis nisawanchis, ¿no? Wikch'unanchispaq. Imaynata wikch'usun kayta? Imaynata wikch'usun? Kunan paqarin sayk'usqachus kashankichis kanpis llasa q'epiwan chayrayku tarde chayamunkichis llasa kasqanrayku. Chantapis iglesiapi tiyan servicios chaytapis llasa q'epi qhawankichis. Imaynata wikch'usun kayta? Bibliapi imaynata nisawanchis? Imaynamantataq kayta choqasun? Iskay chijllayninpi kutichimusawanchis. Qankunapis chayta choqay munankichischu? Wasaykichispi ima tiyan llasa q'epi. Chantapis hucha q'epirisqa kashankichis. Chay llasa q'epita q'epiykachanki chayqa kunan paqarinpis wakinkuna q'epiykachanku huchayuq kasani nispa. Chay hina huchachakuni mapipis yachanchu chayta. Pi chayta yachan? Qankunalla chayankichis, Dioslla yachan chaytaqa. Chayrayku iglesiaman chayamuspa, oraspa, pechota takakuspa, confesankichis, nitaq parlay atinkichikchu. Wak runa uyarinqa chay p'inqaypi kankichis. Chayrayku sapallaykichis mana parlaspa, sapallaykichis parlashankichis. Kunan paqarinpi nishankichis chay llasa q'epita imaynata wikch'unanchis tiyan. Maypitaq chayta nimusawanchis kay iskay chijllayninpi kutichimuwanchis. Ñawirisun kunan. Khuska ñawirisunchis 1, 2, 3. Jesusllatapuni qhawananchik. Pimantachus creesqanchik hamun, pitaqchus creesqanchikta wiñachin hunt'asqa kanankama. Chayta Diospaq churasqan kusiyta aswan qhipaman taripananta yachasqanrayku. Payqa cruzpi ñak'arirqa p'inqaypi rikurinanta mana kasu ruwaspa Diospaq pañanmantaq tiyaykukurqa. Kaypi niwanchis tukuy q'epinchista mayman churananchis tiyan? Chay phisña kananpaq. Chayta correykachaspa usqhayta ñuqanchis puriyatinchis. Salvación hap'itan wawqi masis, ñuqanchis munanchis predicayta kay evangeliota, sirviy munanchis kay evangeliota, iglesiawan khuska puriy munanchis, pero manchay llasa kayta ruwanay tiyan, haqay ruwanay tiyan nispa, kayqa llasa chanta kawsayniypipis kay tiyan nispa, ashkha imasta apaykachankichis chantapis huchasapas, huchata pantani, chayrayku Dios may yanapawanchu, qhasipaq ma sirvinichu nispa qhawakunkichis. Chayqa llasayan q'epinchista, pero kay iskay chijllayninpi ñawirispa imaynamanta wikch'uyatinchis chay llasa q'epita? Kaypi mana parlasanchu. Mana kaypi kamachiras hunt'anaykichischu nisawanchis. Chantapis kallpachakunaykichis tiyan mahinatachu nisawanchis. Mana chayqa kaypi niwanchis qhawananchista. Pitaq qhawananchista? Jesusllatapuni qhawananchista. Peregrino librota mana yachanichu qankuna ñawirinkichis manachu chayta. Uj runaqa qallariyninmantapacha kaypi rikhurin wasiman rispa, llank'anaman rispa, manchay llasa kawsayninqa ma qhawakunchu kanpis chay llasa q'epinqa wasanpi q'epirisqa kasqan. Ima q'epi chaypi kashan? Chay hucha q'epi kashan. Hinata chay runa lluqsin chay peregrino libropi. Payqa mana yachanchu, payqa tukuy imaymanamanta munan chay llasa q'epita phisnayachiyta, imantachus chaymanta t'aqakuyta. Kunan askha runas llimphuchay munanku huchasninkuta, tukuy imaymanamanta paykunaqa munanku huchasninkuta pampachayta. Sapa paqarin tutamanta paykuna iglesiaman chayaspa oranku, perdón mañakunku, pero may hinatapis paykuna chay q'epintaqa choqayatinkuchu. Maymanpis rinku chay paykunawan khuska chay huchaqa rin wasinman, negocioman, runa masimanpis tinkun, fiestamanpis rin. Tukuy nejman chay q'epiqa paywan khuska rin, pero jinapi uj p'unchay mana karqachu imaynamanta chaymanta choqayta. Pero uyarispa payqa imaynatachus chay q'epimanta t'aqakunanta manchay llasa kasqanrayku payqa mask'aspa mask'aspa maymanpis rin, mayman rina tiyan, cruzta qhawarina tiyan. Chay cruzpi payqa yachaqan saqenanta, jinamanta uj p'unchay payqa tarin maypichus cruzman qayllaykuspa cruzta qhawarispa ima karqa chanta? Chay q'epin chaypi chinkariporqa. Manaña payqa chay llasa q'epita qhawariyatarqachu, maypi chinkarqa? Paypaj ñawpaqenpi cruzlla rikhurerqa. Chay cruzta qhawarispa chay cruzqa ruwarqa, chay picharqa chay llasa q'epita. Q'ala tukuy huchasninta picharqa. Chay cruzpimanta parlasawanchis wawqi masis. Chay cruzpimanta parlawanchis Jesucristomanta wawqi masis parlasawanchis. Chayta qhawarispa, cruzta qhawarispa chaypi Jesucristo hap'iña juiciota huchasninchejrayku. Ñuqanchis nejta payqa hap'in chay juiciota huchasninchejrayku. Pay wañun ñuqanchisrayku. Chay peregrino chayta qhawarispa tukuy kawsayninpi payqa munarqa chay llasa q'epimanta t'aqakuyta. Tukuy imaymanamanta payqa waqaspa, perdón mañakuspa, ñak'arispa, sirvin, tukuy sunqunta hich'aspa, pero ma t'aqakuy atinchu chay llasa q'epimanta, chay huchasmanta. Maymanpis rin, condenan, sufrin, chantapis payqa pechon takakuspa, pero chay cruz ñawpaqeman chayaspa, payqa chaypi qhawarirqa chay llasa q'epi phisnayasqanta. Kay Hebreos librota qhawarillasuntaq pusaq t'aqayninpi. Hebreos librota pusaq t'aqayninpi ñawisinkunan paqarin. Hebreos librollatataq qhawarisun pusaq t'aqayninpi uj chisllanimantapacha ñawirisaq. Kunanqa chay tukuy nisqankuman kayta niyta munayku. Chay hina kuraj kaq sacerdote tiyapuwanchikña, payta hanaq pachapi tiyaykukurqa hatun kamachiq Diospaq kamachina tiyananpaq pañanpi. Kaypi niwanchis sumo sacerdotemanta parlasawanchis. Kay sacerdote tiyaykun Diospaq pañanpi, kay sumo sacerdote Jesucristomanta parlasawanchis. Maypi pay tiyasqa kashan nin? Maypi hanaq pachapi payqa kashan. Iskay chisllaninta qhawarillasuntaq. Payqa Diospaq t'aqasqa cheqapi sacerdote ruwasninta ruwan. Dioswan tinkunan chay cheqa kaq wasipi, mayqintachus Señor sayarichirqa mana runachu chaypi. Chay sacerdote imata ruwan? Kay sacerdote ruwanasninta ruwan niwanchis kaypi. Kay sacerdoteqa chay santuariota ministran. Chay santuario cheqatapuni maypi kasan? Hanaq pachapi kasan. Mana runaqpaq makinwan ruwasqachu nisan. Kay kinsa chiqllaynipi niwanchiktaq. Sapa kuraj kaq sacerdoteqa haywanasta uywa wañuchisqa qhulachinastawan haywananpaq churasqa kashan. Chayrayku Jesucristopis haywanayuqkuna tawa chisllanipi ñawrillasuntaq. Sichus kunan pay kay pachapi kashanman chayqa mana sacerdotechu kanman. Imaraykuchus sacerdotes kasallankuraj leyman hina sacerdotesqa ruwanasninkuta ruwanku. Chay imastari rikch'akullan hanaq pachapi kaq imasman hatun llanthun hina kaspa. Chayrayku Moisesqa Dioswan tinkukuna toldowan ruwanan kasaqtin Diospaq mayta nerqa. Tawa chisllanipi ñawirispa sichus kunan pay kay pachapi kashanman chayqa Jesucristochus sacerdote kay jallp'api sacerdote kaspa pay qhipakuspa kay jallp'anpi sumo sacerdote kaspa mana payqa atinchu kayta jallp'api waj sacerdote tiyan piman kayta parlasan leymanta kaypi parlasawanchis ley nejtaqa pichus ministran sacerdotes hina kay runaspaj sacerdotesnin phisqa chisllaninta qhawarillasintaq chay sacerdotesqa ruwanasninkuta ruwanku chay imastajri rikch'akullan hanaq pachapi kaj imasman llanthun hinallapi kaspa chayrayku Moisesqa Dioswan tinkukuna toldota ruwanan kasajtin Diosqa mayta nerqa orqopi rikuricherqayki chayman hinapuni tukuy imata ruway nispa. Kaypi sacerdotesmanta parlasawanchis paykuna kay jallp'api kasanku ley nejta. Chay sacerdotes jallp'api sirvijkuna paykunaqa niyta munan llanthun kasqanta hanaq pacha hanaq pacha ruwasqamanta kay jallp'api sirvijkuna sirvisanku kay jallp'api paykunaqa hanaq pachapi kashan chayman chaypata llanthun nispa nin paykuna mana chiqa kaqchu kanku paykunaqa Moisés nejta Moisesman Dios rikucherqa chay toldota imaynachus hanaq pachapi kasan kikinta ruwananpaq suqta chisllaninta ñawirillasuntaq kunanri Jesusman qusqa karqa chay sacerdote ruwasqa aswan sumaq imaraykuchus payqa aswan sumaq kamachaj hinallataq kay tratoqa aswan sumaqchaj imaspi sayachisqa kashan mayqintachus Dios qunanta nerqa chaykunapi qanchisninpi nin ñawpaq kay tratochus chaykama allin kanman karqa chayqa mana waj trato ruwasqa kanmanchu karqa kaypi ñawirispa imatataq nisawanchis wawqi masis Hebreos pusaq t'aqayninpi kay iskay kaq sacerdotemanta parlasawanchis kay jallp'api sacerdote kaq kay toldota runas sayarichinqanku chaypi runas sirvisanku hinamanta mana pichay atinkuchu nin tukuy huchasninchikta chiqatapuni ma atinchu llimphuchayta kay qanchisninpi niwanchis ñawpaq kaq tratochus chaykama allin kanman karqa chayqa mana waj trato ruwasqa kanmanchu karqa hinamanta kay sacerdotes nejta sirvisanku chay toldo ukhupi kay jallp'api paykuna ma pichayataqchu kanku huchasninchista ni wiñaypaqpis pichayataqchu chayrayku Dios wakichin iskay kaq sacerdoteta kay iskay kaq sacerdotemanta parlasawanchis kunan pusaq chillanita qhawarillantaj Diosri mana tratonta hunt'asqanrayku runasta k'amispa nin uj p'unchay hamushan chay p'unchaypitaq Israel aylluwan Judá aylluwan ima uj mosoq tratota ruwasaq kay tratoqa mana ñawpaq tratasninkuwan ruwar qankuna uyarinkichik kay mosoq tratota kay mosoq tratota ruway munan Dios imarayku pay chay mosoq tratota ruway munan niraq chay mosoq trato ruwasaqtin payqa ñawpaq traton karqaña wawqi mas qhipapi kasqa kaqkuna uyarisankichikchu kunan Dios mosoq tratota ruway munan imata karqa ñawpaqta karqa ñawpaq trato kay hisq'on chisllaninpi qhawarillasuntaq kay tratoqa mana ñawpa tatasninkuwan ruwasqay chay trato hinachu kanqa maypachachus makinkumanta aysarispa paykunata Egiptomanta urqhumurqani chay pacha imaraykuchus paykunaqa trato ruwasqayta mana hunt'arqankuchu ñuqapis paykunata mana rikuq tukurqani nispa nin Señorqa chunkanpi chayrayku kay hina tratota Israel aylluwan ruwasaq Jaqay p'unchaykunaj qhepanta nispa nin Señorqa, yuyayninkuman kamachisniyta churasaj, sonqosninkupitaj qhelqasaj, paykunaj Diosninku kasaj, paykunataj ñoqaj aylluy kanqanku. Manaña pipis runa masinta yachachenqañachu, nitaj wawqentapis nenqachu, Señorta rejsini nispa, imaraykuchus tukuy rejsiwanqanku, sullk'amantapacha kurajninkukama. Kaypi mosoj pactomanta parlasawanchis. Ñawpaj pacto parlawanchis Egiptomanta lluqsimusaqtin Moiseswan ruwarqanku paykuna uj tratota. Mayqen kay trato kashan? Chay kamachinasmanta parlasawanchis. Tukuy ayllu Israelmanta junt'anku chay ley Dios qosqanta. Ima niyta munan chaypi qankuna allin ruwaychis nispa. Diospa munayninman hina ruway, junt'ay tukuy kamachinasta chay Diospa leyesninta, chayta allin ruwanki chayqa, Dios imata ruwanqa wawqi masis? Nichu qankuna chay ñawpaj tratota riqsinkichis? Qankuna allin ruwankichis chay imata ruwanqa Dios? Dios tukuy imapi bendicioninta qosonqachis. Pero chay ñawpaj tratoqa mana atikuchu chaypi condiciones karqay. Allin ruway, allin junt'anki chayqa Diospa obranta qhawanki. Pero mana atinki chayqa, pantanki chayqa, hayk'aqta pantan? Pantanqa chay maldecisqa kanqa. Ima maldición chayqa? Chayta allin uyariy atinkichischu, wawqi masis? Chay ñawpaj pactoqa Israel llaqtakunawan ruwarqa. Paykuna junt'ankuman karqa chayqa, Diospis junt'anqa. Imata Dios junt'anqa? Bendicionninta qonqa. Mana junt'ay atinqa chay pantanqa chayqa, mana junt'ay atinqachu chay Diospa kamachinasninta, imata ruwanqa Dios? Maldicionqa. Ima maldición kanqa? Wañuchenqa. Wañuychenqa paykunaman chay ñawpaj pacto kasan. Imaynata qankuna qhawarinkichis chay ñawpaj pactota? Imayna qhawarinkichis chay ñawpaj tratota? Qankuna qhelqankichischu chay pactowan? Pero Israelkunaqa qhelqarqanku ruwasaqku, junt'asaqku nispa. Ñuqapis yuyarikuni Santa Cruz hallp'ata chay Palma Verdepi rantispa, chaypi dueña mañawarqayku contratota, ruwaychis contratota nispa. Qankuna contrato aras riqsinkichischu? Aras contratota chaypi churarqa pay aras. Tukuy ima puntosta imaynatachus qhelqarqayku compra y venta chay hallp'amanta Palma Verdepi, payqa contratopi arasta churarqa. Arasta ima niytachus munan uj abogado ñuqaman chayta willawarqa. Chay aras niyta munan 10 puntostapis junt'awaj ujstullata pantawaj chayqa kotapis qolqetapis qoy, chay tukuy sayarichiypis wasita chay ukhupi, pero ujllata ama junt'ankichischu chayqa tukuy imata pierdenkichis nispa. Mana imatapis mañay atinkichischu nispa. Pero ñuqayku chay contrato ukhupi chayta qhelqarqayku wawqi masis. Chaymanta pacha qallarirqayku. Imata qallarirqayku? Umayku nanawarqayku, aflicciones sapa killa junt'anayku tiyan kotasta. 2600 dólarespi sapa killa paganayku. Mana pagayku chay uj wata junt'ata hina pagarqayku. Qhipan killata ma pagayku chayri, tukuy ima pagasqaykuta dueñowan qhipakun chay quedakapun, tukuy imata chinkaykuman karqa. Chay aras niyta munan. Qankuna qhawariskunan paqarin Dios qankunawan parlashan uj kaq pactomanta. Chay uj kaq pacto ñawpa pactoqa ni hucha ruwanichu kanpis, mayma saqratachu ruwani, oraciani Biblia, orasma Diospi Bibliata ñawirispa, iglesiaman hamuspa, uj kutillata llullarikun chay imata kamari? Wawqi mas Bibliapi ñawirispa, ama adulteranichu, pero runa wañuchiwaj chayri, chay kamachinaraykulla wañuchinki chayqa tukuy kamachinaspi huchachakunki, ari chayri wawqi masis. Pero Israel llaqtakuna imata ruwarqanku? Ruwasaqku nispa, junt'asaqku nirqanku. Jinapi paykuna qhelqarqanku chay kamachinasta. Chanta paykuna munarqanku junt'ayta, Diospa munayninta ruway munarqanku. Pero chaymanta pacha Israel llaqtakuna wañuyta qallarirqanku. Jinapi tukuyninku ch'in pampapi 40 watapi paykuna wañurqanku. Imarayku paykuna wañunku chaypi? Imarayku wañurqanku wawqi masis? Paykuna qhelqarqanku, ruwasaqku nispa. Pero jinapis tukuyninku wañurqanku, paykuna llullakurqanku, adulterarqanku, fornicarqanku, chantapis sara imasta huchachakurqanku, jinamanta paykuna wañuyta qallarirqanku. Matarqankuchu, junt'ayta mana Diospa munaynin ruway atirqankuchu. Chay ñawpaq pacto kasan. Jinata kaypi nisan, chayqa punchari kunan qhawarillasuntaq. Jisq'on chislayninta, chayqa uj rich'achina karqa kunan p'unchaykunapi. Kay tratoqa mana ñawpa tatasninkuwan ruwasqay chay trato hinachu kanqa, maypachachus makinkumanta aysarispa paykunata Egiptomanta urqhumurqani chay pacha, imaraykuchus paykunaqa trato ruwasqayta mana junt'arqankuchu, ñuqapis paykunata mana rikuq tukurqani nispa nin Señorqa. Paykunaqa ma junt'ay atinichu nispa. Paykunaqa ma hina huchachakusaqchu nispa, paykunaqa Diospa munayninta ruway munarqanku, pero tukuyninku wañurqanku ma junt'ay atirqankuchu kay kamachinasta. Kunan paqarinpi wawqi masis, kunan p'unchaypi kikillantataq askha runas con iglesiaman congregaspa ñawpata imata yachaqanku paykuna? Adorasunchis, servisunchis, mana huchachakusunchu, ma hucha ruwasunchu, chanta imata paykuna ruwasanku? Askha runas kikillantataq Moisespa tiemponpi kallpachakunku, hich'asanku, ma huchachakusaqchu nispa. Qankuna decidinkichikchu manachu hinata? Hinatachu decidinkichik manachu? Ñuqa llullakusaq, adulterasaq, hinatachu ruwankichik? Pitaq hina ruwan? Huchachakunkichis kanpis chay condenación chamun, pero ma uktawan ruwasaqchu, mana hina tiyasaqchu ninkichikchu, hina decisionesta hap'inchis, ruwanchis. Hinamanta watiqmanta hinata tiyaspa, phiñakuspa, llullakuspa, chanta maqanakuspa, chanta codiciaspa, watiqmanta huchallikunku, mana atikunchu. Chayqa punchari kay jisq'onipi ñawirispa pay ima kay jisq'onipi nillawanchikta, imaraykuchus paykunaqa trato ruwasqayta mana junt'arqankuchu, ñuqapis paykunata mana rikuq tukurqani nispa nin Señorqa. Israel llaqtakuna paykuna nirqanku kanpis junt'anankuta qhelqarqanku chay kamachinasta. Junt'asaq nispa. Ma junt'ayatispa tukuy wañurqanku. Hinamanta Diospa maldicionninta paykuna hap'irqanku. Chayrayku Dios kay ñawpaq pactuta qhawarispa chayqa manaña chayqa sirvinchu. Chay ñawpaq pactuqa wañuchillan. 10 watapi mana hayk'aq huchachakun chay. Chaypi uj p'unchayllapi pantay llullakun chay imataq kamari? 10 watapi junt'ama karqa chayqa tukimata, pero uj pantasqallawan chay tukuy chayta huchachaspa chanta wañun. Chay kashan ñawpaq pactoqa. Imaynata qhawarinchis qankuna chayta wawqi masis? Qankuna qhelqay munankichischu chay pactuta? Ruway munankichischu? Imaraykutaq ma ruway munankichischu? Sapa p'unchay paykuna qankuna qhelqaspa mana uktawan ruwasaqchu nispa, sapa p'unchay ma ruwasaqchu nispa. Qayna pantani watamanta kunan wataqmanta ma ruwasaqchu. Sonqoyta ichasaq hina tiyasaq hina ruwasankichis. Imarayku kayta parlani wawqi masis? Kay jisq'on t'aqayninpi qallarin Iskay sacerdotesmanta parlawanchis. Uj kaj sacerdote janaj pachapi kasan, Diospaj pañanpi chukusqa kasan, jina qhelqasqa kasan. Uj kaj sacerdoteri jallp'api, jallp'api imata ruwan? Kikillantataj ofrendan, ñak'arin, jina ruwasanku. Chay jallp'api sacerdotes kajqa jallp'api administraspa mana pichay atinkuchu wiñaypaj kay juchasmantaqa. Chay kamachina Dios qowanchis uj kaj pactopi, jich'anchis kanpis, munanchis kanpis ñuqanchis mana atikunchu pichayta juchasninchista. Chayrayku Dios parlasawanchis mosoj pactomanta kaypi cheqapunchari. Iskay chanta kallantaj uj iskay pactoslla tiyan, mana kanchu uj kaj pacto, ñawpaj pacto, iskay pacto mosoj pacto kasan. Chay mosoj pacto nisawanchis kaypi chunka chijllayninpi nillawanchejta. Kayta ñawirisun khuska wawqi masis, tarinkischu chunka chijllayninta? Uj, iskay, kinsa. Chayrayku kay hina tratota Israel aylluwan ruwasaj jaqay p'unchaykuna qhepanta nispa nin Señorqa. Yuyayninkuman kamachisniyta churasaj, sonqosninkupitaj qhelqasaj. Paykunaj Diosninku kasaj, paykunataj ñuqaj aylluy kanqanku. Kaypi iskay kaj pactomanta parlasawanchis. Kay pactota paykunawan ruwasaj nin Israel wasiwan. Jaqay p'unchaymanta nin Señor ninchis nin cheqapunchari. Kay uj kaj pacto, iskay kaj pacto, Dios ruwasaj nin piwan ruwanqa? Kunapaqanin mana Israel ayllullawanchu, mana chayqa sapa ujniykichejwan ñuqanchiswan Dios ruwasaj nin. Chay mosoj pactota. Chay mosoj pacto ujinata kasan ñawpaj pactomanta. Ñawpaj pactopi Sinai orqopi Dios dedowan qhelqarqa iskay p'alta rumipi. Chayta Israel llaqtaman haywarqa. Cheqapunichari chay kamachinasmanta parlasawanchis. Mas wakunkichu, ma wanchinkichu, tataykita mamaykita hatunchanki, ama adulterankichu nispa. Chay kamachinasta iskay p'alta rumipi haywaspa Israel aylluman qankuna allin ruwankichis, junt'ankichis nispa bendicionta hap'inkichis. Ma allin atinqanku chayqa wañunqanku. Chay kashan chaypi. Pero Dios yacharqa mana pi chay junt'ay atinanta. Ni pi junt'ayta chay atirqachu. Chay ñawpaq pactota qhawarispa tukuy chaypi wañunku. Chay ñawpaq pactota qhawarispa Diosqa qhawarqa tukuy runas wañunankuta, chantapis Dios mana chayqa valenchu nispa. Chayrayku kunan iskay kaj pactota ruwan. Iskay kaj pacto mayqinta kasan, ujinata kasan ñawpaq kajman. Ñawpaq pactopi maypi qhelqarqa Dios? Iskay p'alta rumipi. Chay chunka kamachinasta chaypi qhelqarqa, mana chunka kamachinasllapichu. Suqta pachaj chunka kinsayuq kamachinas, mana chunkallachu. Wakinkuna mas riqsinkuchu kanpis, pero q'alitun karqa suqta pachaj chunka kinsayuq kamachinas. Maypitaq qhelqanqa manaña chay p'alta rumispichu kanqa, mana chayqa maypi qhelqanqa kay chunka chijllayninpi niwanchis. Chayrayku kay hina tratota Israel aylluwan ruwasaj jaqay p'unchaykunaj qhepanta nispa nin Señorqa. Maypi qhelqanqa nin Señor? Yuyayninpi nin, yuyayninkuman kamachisqayniyta churasaj nin. Qankuna examenta qhawarispa imata ruwankichis? Yuyayniykichisman churankichis. Examenpi hina chay watuytaqa chay yuyaychasqaykita ruwankichis. Diospis kikillantataq textota hina Bibliapi qhelqan, Bibliapi qhelqasqa kasan. Chayta ñawirispa entiendenchis. Ah, Señor iskay kaj pactota ruwasqa. Ñawpaq kaj pactopi tukuy wañunku, ñuqa qhawarikuni ma junt'ay atinata nispa. Chayrayku ma junt'ayachisqayrayku wañusaj nispa. Pero kay mosoj pactopi qhawarispa, Bibliapi ñawirispa imata niwanchis, imaynata qhelqarqa Dios? Imaynata qhelqarqa? Hebreos chunka t'aqayninta qhawarisunchis. Hebreos chunka t'aqayninpi. Hebreos chunka t'aqayninpi ñawirisun. Chunka pisqayuq chislayninta. Chayllamantaq Espíritu Santopis testigo hina willawanchik. Ñawpaqpi paynin kay p'unchaykunaq qhipanta paykunawan kay tratota ruwasaq sunqusninkuman kamachisqasniyta churasaq yuyayninkupitaq qillqasaq nispa nin Señorqa. Chunka qanchisniyuqpi nillantaq. Nillantaq imata qillqarqa? Imata churarqa? Bibliapi qillqasqa kashan. Chunka qanchisniyuqta rinkichischu khuska ñawirisunchis uj iskay kinsa. Nillantaq huchasninkumanta saqra ruwasqasninkumantapis manaña ujtawan yuyarikusaqchu nispa. Chunka pusaqniyuqpi maypachachus huchas pampachasqa kanku chaypacha manaña uywa wañuchisqa haywana kanchu huchasraykuqa. Imatataq Dios qillqarqa yuyayninchispi? Mana ujtawan huchasninkumanta saqra ruwasqasninkumantapis manaña ujtawan yuyarikusaqchu nin. Imaraykutaq Dios may yuyakunchu? Imaraykutaq huchasninchikmanta mana Dios yuyakunchu? Dios ñuqanchis hinachu yachaspa tukuymanta ari allillan kasaq nispachu nin? Diosqa ma llullakuy atinchu nin chiqapunchari. Dios manaña yuyakunchu. Payqa tukuy huchasninchistaña pampachan. Chiqapunchari? Chayrayku Dios ma yuyakunchu. Diospaq papelninpi tukuy huchasninchis llimphuchasqaña kasan. Qhaway munankanpis manaña huchasninchisqa chaypichu kasan. Kay chunka qanchisniyuqpi nin nillataq huchasninkumanta saqra ruwasqasninkumantapis manaña ujtawan yuyarikusaqchu nispa. Maypachachus huchas pampachasqa kanku chaypacha manaña uywa wañuchisqa haywana kanchu huchasraykuqa. Mana Diosqa llullakusanchu. Diosqa mana arinisawanchischu ñuqanchis allin kananchispaq. Payqa q'alata llimphuchan tukuy huchasninchista. Jesucristo wañun niqta. Hinata Bibliapi nisawanchis kunan paqarin chayta ñawirinchis. Dios chayta qillqanqa musuq pactota maypi qillqanqa yuyayninchisman churaykuqa yuyayninchispi qillqanñachu? Imaynata yuyayniykichispi Dios qillqan? Kaypi qillqasqa kasan, Ñawirispa kay Bibliapi qillqasqa kashan chay ñawirin chay chay kay ñawiriyqa yaykun yuyayninchisman mana ujtawan yuyakusaqchu ma ujtawan yuyarikusaqchu huchasniykimanta niwanchis. Manaña huchasniyki kanchu ma ima saqra ruwasqasniyki kanchu chay qillqasqa kashan yuyayniykichispi. Pero uyariqkunapis mana atinkuchu wakinkuna reprobanku examenninkuta. Kay letra textopi kasan kanpis ñawirinku tawitallata waturinku A, B, C, D tawa kaq waturinku paykuna chayta hunt'achinanku tiyan manachus qillqasqa kashan chayta. Pero hinallamanta yachan paykunapi lluqsin mana hinachu nispa. Chaymanta pantanku wak numerota paykuna qillqarinku. Wak yupanata qillqarispa atinkuchu mana atinkuchu paykunaqa. Bibliapi niwanchis ma ujtawan yuyakusaqchu huchasniykimanta transgresionesniykimanta nispa. Pero askha runas Mana hinachu, imaynamá huchayuq ñuqa kayman nispa nisanku. Dios ni yuyakunchu, pero ñuqa yuyakuni qaynalla llullakuni huchayuq kani nispa hinataq qillqasanku runasqa. Saqra kani nisanku, ñuqaqa maldición hap'inaypaq kani tiyan nispa. Hinata paykuna imaynata chanta ima yupanata qillqarinku, waj yupanata paykuna qillqarinku. Dios qillqanqa nin, maypi qillqanqa? Yuyayninchispi qillqarinqa nin. Ima niyta munan? Yuyayninchispi kanan tiyan Diospaq palabran. Kay palabrata ñawirispa kunan paqarin uyarinkichikchu manachu kay palabrata? Ma uktawan yuyakusaqchu huchasniykimanta nin. Qankuna huchayuq kankichis, manañachu huchayuq kankichis, manaña huchaykichis kanchu. Chay kanan tiyan yuyayninchispi, chay yachay kanan tiyan. Pero ashkhas mana hinatachu paninku waj ladopi churanku. Jesús wañunkanpis, pero kayman ñawpaqman pantasaq nispa nisaq huchachakusaq. Chantapis ñuqa saqra kani wataqman llullakusaq, chiqnikusaq nispa. Hina wataqmanta chiqnikuspa huchasapa, maypi paykuna ima yupanipi qillqanku, huchasapa kani nispa. Chantapis Dios nin mana yuyakunanchik llimphu kasqanchistaña, pero ñuqanchis waj ladopi qillqanchis. Chayrayku chayamun chay maldición kawsayninchispi. Chunka pusaqniyuqpi nillantaq, maypachachus huchas pampachasqa kanku, chaypacha manaña uywa wañuchisqa haywana kanchu huchasraykuqa. Uj pachallata Jesucristo wañun huchasninchikrayku, chantapis Dios nin mana yuyakusqantaña, ni huchasninchista, ni pantasqasninchista chanta. Tukuytaña payqa llimphuchan Diospaq sunqunpi. Chayrayku manaña kanchu ima haywanapis kay huchasraykuqa niwanchis. Kanñachu haywana wataqmanta? Manaña kanchu ima haywanapis. Bendición Diosmanta hap'inapaq, hanaq pachaman yaykunapaq manaña ima ofrendapis kanchu wawqi masis. Kunan ñuqanchis hich'aspa, kallpachakuspa, allin ofrenda ruwaspa, manaña imapis kanchu runapaq. Mana chayqa Señor Jesucristo wañuqniqninta chayllawan hanaq pachaman yaykuy atinchis. Ñawirinkichikchu qankuna kayta? Maypitaq qankuna qillqankichis? Hanaq pachaman yaykunapaq, ñuqa ñak'arinay tiyan, kallpachakunay tiyan, allin obras ruwanay tiyan, hanaq pachaman yaykunaypaq nispa. Ashkha qillqarsanku, amén. Hina ruwanay tiyan wataqmanta nispa, sirvinay tiyan nispa, wataqmanta paykunaqa hina pantanku. Kunan paqarinpi Hebreos librota pusaq t'aqayninpi qhawarisun. Chunka iskayniyuq chijllayninta qhawarisun. Suqra ruwasqasninkuta, saqra ruwasqasninkuta pampachasaq, huchasninkutapis qunqayman churasaq nispa Señorqa. 13 mosoq tratomanta parlaspaqa Dios rikuchin chay ñawpa tratota mayk'aña kasqanta. Unayniyuqqa mawk'apuni chinkapunanpaq qayllapiña kashan. Ni uj kamachillatapis hunt'ay atinchu. Chayrayku chay ñawpaq tratoqa chinkapun. Chay ñawpaq pacto chinkarin chay ima qhipakun, chay mosoq pactolla qhipakun. Chay mosoq pactopi Diosqa qillqasaq nin yuyayninchispi chantapis sunqunchispi. Imaynata churanchis Dios imaynata qillqanqa? Kay ñawirinanchis tiyan kay Diospa palabranta Bibliapi imaynatachus ñawirinchis kunan paqarin hinata. Kayta ñawirinchis chay yaykunchu manachu yuyayninchispaq yaykunchari? Qillqakunchu yuyayniykichispi? Chanta maypi qillqallanqataq Dios? Sunqunchispis. Imaynata sunqunchispi qillqanqa wawqi masis? Chayta kaypi nisawanchis Bibliapiqa. Chiqamanta ñawpaq tratoqa kamachisqasnin tiyapurqa imaynatachus Diosta yupaychanankupaq chaykuna kallarqataq Diosman tinkuna toldonkupis. Dioswan tinkuna toldoqa kay hina karqa, ñawpaq cuartonpi karqa uj k'anchachina uj mesawan Señorpaq t'aqasqa t'antasniyuq, chay cuartotaq Diospa t'aqasqa cheqan nisqa sutichasqa karqa. Iskay kaq cuartotaq warkhusqa velos wasanpi aswan santo cheqa nispa karqa. Ñawpaqta sacerdotes leyniqta churasqa karqanku. Chaypi Leví tribupi sayarichisqa karqa kay sacerdotes hallp'amanta. Chay santuario, chay tabernáculo imaynamanta ruwasqa kashan, imaynata paykuna apaykachisanku chayta kaypi nisawanchis. Suqta chiqllayninpi qhawarillasuntaq. Chay tukuy imas ajina wakichisqa kaqtinku sacerdotesqa Diospa t'aqasqa cheqa nisqa cuartoman yaykullaqpuni kanku sacerdotes ruwasninkuta junt'anankupaq. Astawan santo cheqa ukhu kaq cuartomanri kuraka sacerdotella yaykuq watapi uj kutillata nitaq yaykuyta atirqankuchu mana uywa llawarta apaspa, payqa chay llawarta haywanan karqa paypa huchasninkurayku, runaspa huchasninkuraykutaq mayqentachus mana reparakuspalla huchallikusqanku chayrayku. Chay cuarto kaq cuartoman hatun kaq sacerdotella yaykuyata karqa, chantapis uj ofrenda llawarninta apanan karqa, hinata yaykuyataq chay hinamanta sirviy atirqa. Mana chayta junt'aman karqa chayqa tukuy ima kaypi Diospa nisqanta imata kamari sacerdote hina sayarichin kanpis chaypi wañuchinman karqa. Allinchu kashan? Pusaq chiqllayninpi chaywan Espíritu Santoqa yachachisarqa ñanqa manaraq kicharisqachu kasqanta, aswan santo qhipaman runas yaykunankupaq Dioswan tinkukuna ñawpaq kaq toldoqa kashanankamaqa. Chayqa uj rikch'achinalla karqa kaykuna p'unchaykunapaq rikuchiwanchiktaq Diosman haywanas uywa wañuchisqa qholachinas ima mana atisqankuta haywaq runaqpa sunqunpaq yuyayninta huchamanta llimphuchayta. Kay hisq'on chiqllayninpi nisawanchis chay uj rikch'achinalla karqa niwanchis sacerdotes kay hallp'amanta paykuna sirvisanku pich huchallikunku ofrendata haywanku mana imanasqata paykuna hinata kay ley Dios quwarqanchis chayta sirvispa paykuna chayta junt'aspa. Pero kay hisq'onninpi ñawirispa niwanchis chayqa uj rikch'achinalla karqa kay kunan p'unchaykunapaq rikuchiwanchiktaq Diosman haywanas uywa wañuchisqa q'ulachinas ima mana atisqankuta haywaq runaqpa sunquman yuyayninta huchanmanta llimphuchayta. Kay ofrenda niqta kay leypaq ordenanza niqta chay ukhuman apaykuspa paykuna hinamanta chiqatachu llimphuchay atinku tukuy huchasta manachu atinku. Bibliata ñawirispa nikun nin mana atisqanta mana chay chiqa kasqanta entiendekichikchu chayta wawqimasis. Chunka chiqllayninpi chaykunaqa mikhunasmanta uywanasta imayna mayllanasmanta parlarqa chay hawa imasllamanta kamachisqaqta churasqa karqa tukuy ima allinchana p'unchay hamunankama. Chunka hukniyuqta qhawarillasuntaq wawqis khuska ñawirisun kapusunkichischu. Uj iskay kinsa. Chanta Cristoqa hamurqa kaypi kaq aswan allin imasta kuraq kaq sacerdote kananpaq maypichus pay ruwananta junt'arqa chay toldoqa aswan sumaq chay toldoqa mana runaq ruwasqanchu chay niyta munan mana kay pachamantachu kasqanta. Kay hallp'ayki kaqqa hanaq pacha toldo llanthun kasqanta. Chantapis chay sacerdotesqa llanthun Jesucristoqta kasan hamunqa nin Jesucristo nin. Aswan sumaq chay toldoqa mana runaq ruwasqanchu chay niyta munan mana kay pachamantachu kasqanta. Jesucristo sumo sacerdote imanita munan? Uj kutillata watipi mayman yaykun? Santísimo kaq lugarman yaykun, astawan ukhu kaqman. Chantapis uj ofrendaj llawarninwan hinata ruwaq chay sumo sacerdoteqa. Pero Jesucristo hamuspa mana yaykunqachu chayman, mana chay runaj makin ruwasqanmanchu, mana chay toldoman pay yaykuy atinchu. Mana chayqa payqa astawan hatun kaq toldoman, chayqa toldokaman hanaq pachapi kashan chaymanta parlasawanchis. Jesucristo kay pachaman hamuspa payqa uj kaq santuarioman yaykunqa, hallp'apichu hanaq pachapichu. Hanaq pachapi chayta nisawanchis. Chiqapunchari hermanos allinchu kasan? 12 ñawrillasuntaq. Tarinkichikchu? Kunan ñawrisunchis 1, 2, 3. Manallataq chivospaq nitaq torillospaq llawarnin aparisqachu yaykurqa. Mana chayqa pay kikinpaq llawarninwan aswan santo cheqaman uj kutillata yaykurqa, chay llawarninwantaq wiñaypaq huchaq atinimanta kacharichiwarqanchik. Amén, wawqimasis. Kaypi niwanchis uj kutillata yaykurqa, chayta wiñaypaq wiñayninpaq kacharichispa huchamanta. Jesucristo cruzpi wañuspa llawarninta t'aqaspa, chay llawarninta Jesucristo mayman yaykurqa? Paypaq kikinpaq llawarninwan pay yaykunin uj kutillata. Mayman yaykurqa? Santísimo lugarman, hanaq pachapi kashan chayman yaykurqa. Payqa sumo sacerdote kay hallp'api uj kutita watapi yaykuq, chaypitaq huchata pampachaq kay llaqtakunamanta, Israel llaqtakunamanta. Pero chayqa uj watalla kaq. Pero chay ofrendas llawarninqa uj watallata huchasmanta pichawaq karqa. Pero Señor Jesucristo chay torillospaq llawarnin wiñaypaq pichayatarqachu huchasta, wawqimasis? Chay chivospaq torillospaq llawarnin mana chiqa kaqchu kanpis animalpaq llawarninqa. Astawan santo kar chiqaman uj kutillata yaykurqa Jesucristo llawarninta apaspa. Kay 12 niwanchis. Manallataq chivospaq nitaq torillospaq llawarnin aparispachu yaykurqa. Mana chayqa pay kikinpaq llawarninwan aswan santo chiqaman uj kutillata yaykurqa. Chay llawarninwantaq wiñaypaq huchaq atinimanta kacharichiwanchik. Amén, wawqimasis. Bibliata ñawirispa kaypi kay hallp'apipis kay hallp'api tiyan uj sumo sacerdote. Chay machu cabriyuq llawarninwan pichan, ofrendaswan pichan huchasta. Pero imaraykutaq Señor Jesucristo llawarninwan yaykurqa hanaq pachaman? Hayk'aqkama pichayatin huchasta? Wiñaypaq wiñayninpaq niwanchis. Amenta. Amén, wawqimasis, chayta parlasawanchis kaypi kunan paqarin kayta uyarispa ñuqanchis imatachus parlanchis. Pitaq examenta matinchu ruwayta? Jesucristo wañun kanpis huchasninchaqrayku, hinapis ñuqanchikqa t'ukuyninchista hap'inchis. Ñuqa huchachakuni, ima allintachus ruwani, saqra ruwayta ruwani nispa, kaymanta ñawpaqmanpis pantasaq, huchachakusa nispa, chay t'ukuy yaykun ñuqanchisman. Chanta imata ruwanku? Qhisachaspa Diospaq palabranta qillqarqashan chayta, huchata ruwashallanipuni. Imaynataq ma huchayuq kaymanchu nispa. Chanta ñuqa parlani, ñuqa kunanmantapacha ma huchay kanchu, Jesucristo wiñaypaq huchaniyta pampachan nispa. Runa masini riqsiwanku llulla kasqayta, borracho kasqayta. Imaynata niyman mana huchayuq hucha kasqayta? Huchayuq kani nispa paykunaqa qillqanku ninku hinata. Chayrayku paykunaqa matinkuchu. Kunan kay kunan paqarin kay Diospaq palabranta ñawirispa imaynatataq sunqunchispi qillqayta atinman Dios? Ñawpaqta kay palabra Diospa palabranta ñawirispa entiendespa Jesucristo wañun cruzpi uj kutillata wiñaypaq chiqatapuni chiqanyachiwanchis wiñaypaq hinamanta tukuy huchasmanta t'aqawanchis. Kay palabra niqta Diospa palabra niqta sunqunchispi kikillantataq qillqan. Sunqunchispipis Jesucristo wañun chayrayku manaña hucha kanchu chayta sunqunchispi creenanchis tiyan. Chay creeyniyta munan qillqaykuna. Jesucristo wañuspa tukuy huchasninchista pampachan manaña ima huchapis kanchu ñuqanchispaqqa mana saqra ruwasqasninchispis kanchu chayta creenanchis tiyan sunqunchis ukhupi. Amén, wawqi masis. Jesucristo kikin yawarninta apaspa payqa hanaq pacha toldoman yaykurqa santísimo lugarman. Chaypi imata pay ruwarqa? Chay yawarninta payqa chay santísimo lugarpi hich'arqa yawarninta. Kikillantataq Señor Jesucristo yawarnin huchasniyrayku pay wañuspa t'aqan chayta chaywan tukuy huchasta payqa pampachan llimphuchan tukuy saqra ruwasqasniyta manaña Diosqa yuyakusaqchu uktawan nin. Amén. Chay imaniyta munan? Chay niyta munan qillqay sunqunchispi. Dios hinamanta munan yuyayninchispi sunqunchispi churayta munan. Kunan qhawarisunchis. 13 chillayninta qhawarisun. Ñawpaqpi chivospaq chayri torillospaq yawarnin karqa uña qhulachisaq usphan ima manataq llimphupaq qhawasqa runasman qhasilla karqa chaywantaq haywallanataq llimphuchaq kanku. Ajina chayqa may hinaraqchus Cristo yawarninpichus wiñay espiritunnejta Diosman mana huchayuqta haywakurqa chaypaq yawarninqa sunqunchikpa yuyayninta llimphuchanqa wañuyninman pusaq saqra ruwaykunamanta kawsaq Diospaq munayninta ruwananchikpaq. Amén. Kunan sunqunchispi khuska ñawirisunchik 14. 1, 2, 15. Ajina chayqa may hinaraqchus Cristo yawarnin pichus wiñay espiritunnejta Diosman mana huchayuqta haywakurqa chayqa chaypaq yawarninqa sunqunchikpaq yuyayninta llimphuchanqa wañuyman pusaq saqra ruwakunamanta kawsaq Diospaq munayninta ruwananchikpaq. Amén. Kaypi creenaykichis tiyan wawqi masis. Ah, munanichu sirvita evangeliota astawan aychay munani nispa. Hinata qankuna creenkichis chayqa puncharipi hinata ukurinkichis. Ñuqapa kawsayta munani nispa. Mana interesniy kanchu evangeliopaq tiyanaypaq. Hinata tiyay munani hinata ukurinkichis. Kay 14 chillayninpi ñawrispa hinata kasan. Ajina chayqa may hinataraqchus Cristo yawarnin pichus wiñay espiritunnejta Diosman mana huchayuqta haywaykurqa chaypaq yawarninqa sunqunchikpaq yuyayninta llimphuchanqa. Imata llimphuchanqa? Wañuyman pusaq saqra ruwaqkunamanta kawsaq Diospaq munayninta ruwananchikpaq. Señor Jesucristo yawarnin maymi hanaq pacha santuario lugar maykurqa. Mana huchasnillanchistachu llimphucharqa wiñaypaq. Imata pichallarqataq? Ah, conciencianchista mana sino salvuchu kani aychaman k'aska hina tiyay munani aychaypaq nispa gustawan qullqi nispa wasita munani kayta haqayta munani chaytapis ñuqanchispaq pichanqa nin wawqi masi. Pichatinchu manachu? Tukuy imata pichayarin. Chay tukuy kaypi kaqkuna tiyayatinkichis evangeliopaq. Señor Jesucristo kayta ruwanqa nin. Amén, wawqi masis. Tukuy wawqi masis creeychis kaypi qillqaychis. Ah, Bibliapi nin mana huchasnillaytachu llimphuchan chantapis concienciayta ima. Señor Jesucristo yawarnin llimphuchan chantapis ñuqa atini tiyayta evangeliopaq. Tukuy kawsayniyta Señorpaq churasaq hinata ruwasaq. Amén. Qillqaykunkichikñachu sunquykichispi? Qillqasqañachu sunquykichispi maniyta munan chay? Creyey. Ñuqa k'acha siervo kani. Diospaj instrumento kani, salvacionta hap'ini kunanqa allin kaq siervo kani Diospata. Allin kaq instrumento Diospata kani. Chantapis Diospaj siervon kani, hinamanta evangeliopaj tiyanay tiyan. Amén. 12 12 t'aqayninman kaypi imaynatachus ninchis, kaypi muyuykurisan nin testigos ninchis phuyu hina nin, paykunapis salvacionta hap'iytawan. Imaynata paykuna salvacionta hap'irqanku? Salvación hap'iytawan kay pachapi chay chhika cargo tiyan, chay chhika llasa q'ipin. Salvación hap'iytawan condenación chayashallanpuni paykunaman. Chaytapis chaymantapis imaynata t'aqakuyantinchis kaypi chayta nisawanchis. Ñuqanchis mati sumanchis Diospaj munayninta ruwayta uj kaq pactuta ma junt'ayatirqanchischu. Iskay pactuta imaynata salvacionta hap'inchis? Iskay kaq pacto yuyakunkichischu qankuna chayta? Yuyakunkichischu iskay kaq pactuta imaynata salvacionta ñuqanchis taripanchis? Imaynamanta llimphuchakun huchasninchis? Qankuna imata ruwarqankichis? Sirvirqankichischu? Ni ima ruwarqankichischu. Iskay kaq pacto imaniyta munan ma ima ruwaykuchu nispa. 100% pita ruwan? Jesús ruwan. Sumo sacerdote pay tukuy imata ruwarqa. Pay hamuspa sumo sacerdote hina payqa ma imatapis huchachikurqachu. Pero llawarninta t'aqaspa payqa hanaq pacha lugar santísimo yaykurqa. Chaypi ministrarsan payqa chiqatapuni. Chaypi quwanchis eterna redencionta. Iskay kaq pacto kasan Jesús ruwasqan. Tukuy imata pay ruwan. Tukuy ima Jesuspaj ruwasqanta ñuqanchis creenallanchis tiyan, aceptanallanchis tiyan. Amén. Chay hasachu, sasachu, hasa, kikillantataq imaynamanta ñuqanchis t'aqakuy atinchis chay q'ipimanta. Mantienenay tiyan, kayta ruwanay tiyan, condenación ima chayamuwanchis salvo kasaspa imaynata tiyasaq nispa. Imaynata hina murmuranchis? Iglesia ukhupi imata ruwashani, imaynata tiyasani nispa. Salvo cristiano kaspa imaynata kawsakuni hinata nispa. Chay condenaciontapis, chay llasa q'ipimantas imaynata t'aqakusunmari? Señor Jesucristota qhawarispa imaynatachus salvacionta hap'inchis arininchis mayma ruwaspa Jesucristolla huchasninchista llimphuchan kikillantata chay q'ipita Señor Jesucristota qhawarispa tukuy ima allinyanqa. Imata allinyachinqa? Tukuy llasa kaq q'ipikunata. Wasita qhawariy, familiayta sirviy. Pita qankuna hogarniykichis mantiene atinkichikchu? Matrimonioykita mantiene atinkichu? Wawasniykichista educay atinkichis? Pitaq chayta ch'awkiyasunkichis? Kunan ashkha runas congregasanku iglesiaman junt'asaq kay evangeliota nispa. Tukuy wañurqanku. Kaypipis kikillantataq salvación hap'iytawan imaynamanta t'aqayta sumun tukuy chay llasa q'ipita, chay condenacionta. Imaynamanta t'aqakuyta sumun chaymanta? Jesucristollata qhawarinanchis tiyan. Ñuqa kunankama kallpachakuni, kunanmanta pacha Jesucristota qhawasaq. Imaynamanta ñuqa salvacionta hap'irqani, huchasniy imaynamanta pampacharqa? Jesucristo tukuy chayta ruwarqa, ñuqa solo creellarqani nispa. Kikillantata salvación hap'iytawan tukuy carga pesota wawasninchista iwananchispapis, chanta tukuy necesidadesninta qunapaqpis. Imarayku ñuqa hinata ruway munaniri? Señor ruwanqa tukuy chayta nispa. Familiaytapis, qusaytapis ma cambianchu. Imarayku ñuqa munani pay cambiananta? Chaytapis pitaq ruwanqa qusay cambiananpaq? Señor ruwanqa. Señor tukuy imata allinmanta ruwanqa. Amén, wawqimasis. Ñawinchista Señor Jesucristoman churaykusun chayqa imata ruwanqa Señor? Pay tukuy imata allin yachanqa, tukuy huchasninchistapis payqa pampachan. Ma ñuqanchis atinchikchu huchasninchista llimphuchayta. Imaniyta munan iskay kaq? Iskay kaj astawan fácil kasan. Ñuqanchis mana jasa imasta qorqanchis. Imaraykutaq iskay kaj kasan? Imaraykutaq Señor ma allin yachayatinmanchu iskay kajta? Allin, atin allin yachayta tukuy imata wawqimasis. Kinsa kajta qhawarisun. Yuyarikuychej Jesusmanta pichus sinch'ita sayarqa juchasapa runas contranta imayna sajra imasta ruwasajtinku ama llawch'iyanankama sonqoykichej q'enaqakunanpaj. Juchaj contranta maqanakuspa manaraj yawarniykichejta jich'anaykichej kamachus sayakorqankichej. Qonqakapuychejña Señorpaj kallpachayta munaspa nisqasninmanta mayqenchus wawasninman jina qankunaman parlakusqanta kay jinata. Kaypi nisawanchis salvación hap'isqanchikmanta pacha Dios imaynata ñuqanchista apaykachawasun wawasninta jina nin jina nisawanchis kaypi chaqapunchari salvación hap'iytawan imaynata Señor ñuqanchista apaykachawasun wawanta jina. Pay tatanchik chiqa kaspa paypata wawanka imaynata apaykachawasun kay chayta kaypi nisawanchis. Suqta chijllayninta qhawarillasuntaq. Imaraykuchus munakun chayta castigan wanachinanpaj pitacha wawanpaj riqsikapun chayta siq'un. Kaypi wawanmanta parlashawanchis. Wawan kasaqtin imata ruwan? Wawanta disciplina nin. Chay disciplinawan chiqan yachan kawsayninta. Chiqan ñanninta pusan mana wist'uyachinchu. Paqarikusqamanta pacha wawasninchis imaynata chiqanpi purinku qankuna qhawankichis chayta paykuna huch'isis kasanku uña wawitas kanku nasikusqankumanta pachachu paykuna purinku hisp'aykukunku akaykukunku tukuy chuqanku qallariyninmanta pacha pi apaykachan paykunata hisp'aykun akaykun mana wawaychu nispa wawata hinata chuqankichis qankunaqa hayk'a wawas callepi waqchas hina tiyankuman callepi mana hinatachu ruwanchis wakinkuna mana allintachu entiendesanku Diosta salvo kaspa imaynata hina tiyayatinkuman paykuna wist'uyaspa ñanmanta qhisachaspa Diospaj palabranta imantachu chay huch'uy wawa tatanta menospreciaman hinata tiyanchis chayrayku imata ruwanku mana waj ñanta ripunanchispaj Dios apaykachawanchis wawanta hina wawanta hina Dios qhawarispa ñuqanchis imata ruwanchis castigota quwanchis nin suqta t'aqayninpi imaraykuchus pitacha munakun chayta castigan wanachinanpaj pitacha wawanpaj riqsikapun chayta siq'un. Kawsayniykichispi kanchu disciplina nichu kan mana Dios castigasunqa chayqa mana wawanpaqchu qhawasunqachis imaynatachus wawaykichis tiyan qankunaqa paykunata siq'urispa apaykachankichis hinamanta paykuna yachaqanku llakirispa llakirispa kikinta ñuqanchistapis Dios apaykachawanchis chaypi wawapis qhawayatan tatay munakuwan nispa ñuqanchispis kikinta qhawarinchis kay Bibliapi ñawirispa kikin qillqasqa kasan ñawirisun khuska pitaq disciplinayatin suqta imaraykuchus pitacha munakun chayta castigan mana wanachinanpaj pitacha wawanpaj riqsikapun chayta siq'un pitaq disciplinayta atin tatallanchis disciplinayta atiwanchis siq'uwanchis ima nin pitaq siq'uy atin pichus chiqa kaq tatallan siq'uyta atin wawantaqa imata kaypi niwanchis padrastro munakunchu wawanta munakun kanpis pero chaykamalla munakun mana wawanta kikin munay atinchu pero chiqa kaq tatanqa ujinataq wawqimasis $1000 gastaspas operankuman cuerponpi cancerwan kama nisunman Yachan qolqe valorniyuq kasqanta. Dolarespi churarispa operanchu manachu? Imarayku operachin? Ukhunpi ima tiyan? Cáncer tiyan ukhunpi. Yachaspa ashkha qolqe gastakusqanta. Chayta operaspa khuchunku, chaytapis t'uqsinku, chaypipis wañunmanchus kanpis. Chayta yachaspa chay chhika qolqeta churaspa imarayku operachinku wawqi masis? Chay cancerta saqespa yachan wañunanta. Chaqapunchari? Chhikanta khuchuchunpis nanan aychan, pero astawan allin kashan chay cáncer urqhuna. Chayta urqhuspa watamanta siraykuna. Amén wawqi masis. Tatanchispis kikillantataq. Ñuqanchis kawsayninchispi cáncer kan, chay cáncer kawsanqa chay wañuchiwasun. Dios munayninwan imata ruwan? Siq'uriwanchis. Mana kasunchis chayqa siq'uriwanchis astawan. Hinamanta ñuqanchis yachaqanchis. Chaqapunchari? Chanta waqankichis, imayta waqankichis? Manchayta waqarinkichis. Hallp'ata takarispa imarayku hina tiyani nispa waqankichis. Chaqapunchari? Hina tiyankichis. Pero chayrayku chay cancerta urqhuy atinkichis. Qanchis chijllayninta qhawarillasuntaq. Ima phutiypi rikukuspapis chaytaqa hap'iy Diospaq wanachina castigonta hina. Imaraykuchus Diosqa wawasninta hina qhawasunkichej. Mana pi wawapis kanchu mana nanachinanpaq, tatanpaq mana hasut'isqanqa. Pusaqninpi nillantaq. Pusaqninta ñawirillasuntaq. Manachus khuska ñawirisun. 1, 2, 15. Manachus castigasqa kawaqchis chayqa imaynatachus tukuypis castigasqa kanku ajinata uywasqalla kawaqchis, manataq wawasninpunichu. Wawasnin kasaspa tukuymata hap'inkichis, siq'uchikunkichis, hasut'isqa kankichis. Kawsayniykichispi kanchu manachu chay castigo? Ima niyta munan? Kan chayqa qankuna chayqapuni wawan kankichis. Amén, wawqi masis. Salvación hap'iytawan disciplinamanta pacha wawa Diosqa wawallanta siq'uy atin. Dios ñuqata paykachasawan, ñuqa Diospa guianta munani, iglesia guianta. Mana chay disciplina kanqa chayri qankuna kankichis bastardos, entrenados nillan. Ima niyta munan? Callimantapis apamusunkichisman hina kankichis. Iglesiapipis wakin wawqi masis kanku. Wakinkuna pastores kanku, evangelistas, diáconos, guías, wawqi masis. Wawqi masis hinalla kasanku. Pero wawqi masis Señorpa sunqunta hap'inku chayqa imata ruwanqanku? Diospa sunqun niqta ruwanqanku. Imata ruwanqanku? Disciplinanqanku, hasut'iqunqanku. Qankunaq muyuyniykichispi pitaq imana ruwan? Pitaq disciplinata hasut'ita pitaq qun? Qankunaq muyuykunaykichispi pitaq ruwan hinata iglesiapi? Kanchu pipis disciplinaq? Hasut'iq kanchu? T'ukuriychis chayta allinmanta wawqi masis. Iglesiapi pichu chay sunquta hap'in chayqa chanta qhawan waj ñanpi kasqanta sunqunpi cancerniyuq kasan. Señorpa sunqun imata ruwan? Señorqa disciplinan hasut'in. Manapis cargun kanchu hinata Señor Jesucristo sunqunwan ruwan chayqa qankunaq muyuyninpi mana pipis kanchu hasut'iq, mana kanchu disciplinaq chayqa peligroso wawqi masis kasan. Chay entiende atinkichischu qankuna chayta? Uj chikllatawan ñawirisunchis. 12 chaywan tukusun. Chayrayku liwi makisniykita uqhariychej, llawch'iyasqa chaki moqostapis kallpachaychej. Tal vez chayamun situaciones, tribulaciones, enemigos chayamun. Kay 12 ima niwanchistaq? Chayrayku liwi makista uqhariychej. Makiykichis urman, pero kaypi uqhariychej niwanchis. Llawch'iyasqa chaki moqostapis kallpachaychej niwanchej. Kaypi niwanchis sayarichiychis nisawanchis. Amén, wawqimasis. Señor ñuqanchiswan kasan. Payqa tatapuni chayqa ñuqanchispata, payqa qhawariwanchis, hark'awanchis, supay ch'awkiyawanchis kanpis qan urmanki matikunchu nispa, matikunchu ruwaypis imapis nispa. Pero ñuqanchis chayqapuni tatanchispata wawan kanchis. Tatanchista qhawarispa imaraykutaq mas sayariyasunmanchu? Señor tatanchis ñuqanchiswan kasan. Pitaq urmanri? Pitaq hinata sayaykun? Nichu tataykichis tiyan? Paykuna munanku allin kayta hinata urmanku. Kunan paqarinpi tukuy wawqimasis salvacionta hap'inchis, taripanchis, kay palabrata ñawirispa chantapis kapuwanchis tatanchis chayqa chayamunkanpis llakiykunas tatanchis chayqatapuni sayarichinqa tukuyta. Amén, wawqimasis. Kunan paqarin kapuwanchis Santa Cena.